gorngv ngamv oix zuqc namx zengc hiuv, maiv zaangc dorngc yeic, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginx nyei namx zungv maaih tiux benx zouv kox, buangh hnyouv zoux zingx namx maiv zaamc yaac maiv laaix zingx. Se gorngv namx, namx ziouc ziouc bun maiv noic, hnangv dorh biengh goix zipv lungh ndorm nyei zaangc. Maiv gunv maaih mouz fai mbiungc zaux yaac zuqc diev, corc soux duqv wuonv maaih lamh namx zuov mba'hnoi ziux. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh, hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh, hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc zengc namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv hnamv nor orqc, naaiv diuh nzung jiez gorn yiem naaiv nzunc dongh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Zorqv yie oc, zorqv yie bun mienh muoz, gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei, zorqv yie bun taux fin-saeng caux gorx-kaeqv oc, zorqv yie oc. Zorqv yie oc laah. A'hneiv duqv aengx buangh mbuo jiex daaih norm leiz-baaix mbuo, aa yaa, jangx mv duqv niaa, gorx-kaeqv aac. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hitv njiec orqc, mbuo hitv njiec norm leiz-baaix. Mbuo hitv njiec norm leiz-baaix, weic zuqc yie mingh ndau wuov Turkey deic-bung mingh caangh laangh deix gong la'haaix. Naaiv aac, mangc gaax gorx-kaeqv ninh mingh wuov, mingh nitv zuqc ndau wuov nyei mba'hnoi fatv nyei deic-bung, mba'hnoi ziqv gorx-kaeqv nyei hmien, ndau wuov siqv nzengc, buatc ninh lunx nzengc, buatc ninh hnangv jaax ndau wuov ndunx nung mingh ndau wuov lunx camv. O, gengh gorngv ziqv nor za'gengh zeiz nyei nyungc doqc nyei, se mingh taux wuov E^fe^so jiu-baang nyei dorngx wuov, E^fe^so nyei laangz, mingh taux ndau wuov Aa^saa^mbaa^naa nyei laangz, Naaiv gorngv mingh ndau wuov Pergamum nor oc, Pergamum maiv ziangh hoc mingh, weic zuqc ndau wuov maaih deix mingh nyei, yie maiv ziangh hoc mingh mi'aqv. Naaiv ninh mbuo zuqc geh cie mingh yietc norm ziangh hoc lengh nyei dorngx cingx daaih taux ndau wuov Pergamum norm dorngx, wuov norm laangz fai norm jiu-baang. Naaiv se duqv mingh i norm jiu-baang naaiv nyei doz nyei lorqc. Duqv buatc E^fe^satv nyei ndau wuov laangz naaic se benx yietc wuov laangz horngc, yietc wuov i norm mbong hnangv nyei. Ninh nor E^fe^satv mungv ninh nyei ga'nyiec, yietc wuov zuonx nyei. Yietc wuov horngz gu'nyuoz oc. Yietc wuov horngz gu'nyuoz. Pergamum naaiv, ndau wuov Smyrna naaiv, yietc wuov koiv-hlen, yietc wuov mbong nyei, mv baac yiem ndau mbong-mbaiv naaiv njiec daaih cuotv deix ndiev maengx naaiv benx ndau wuov koiv, dongh Baulo sai-diex bieqc mingh jiex daaih bieqc norm dorngx nyei jauv la'haaix, geh nzangv daaih la'haaix, dienx deix jauv la'haaix nor duqv buatc. Se longx hnyouv nyei. Nyutc doqc nyei, se nyutc doqc nyei. Nor nyutc doqc nyei, ziex puix kaeqv hmien yaac siqv nzengc oc, hmien yaac lauz nzengc. Longx hnyouv haic. Nor mienh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yiem naaiv Taiv deic se ih hnoi oc, 7 hlaax 18, 2026, lungh ndorm zanc hitv 10 norm nduoh buonc oc. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor, benx 7 hlaax 17 oc, 2026 benx lungh muonz zanc oc. Ih hitv nor benx 8 norm lungh muonz zanc oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz, yiem naaiv deix camv oc, mbuo juangc jienv borqv jienv hoqc hiuv jienv mingh oc, gorngv taux sic gen kuonx hnyouv nyei jauv. Liuz yiem ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei se gorngv taux nzauh heix nyei jauv oc, gorngv taux nqorngv-famv nyei jauv. Hnangv naaiv nor hnamv daaih maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo duqv hoqc hiuv benx siang nyei tengx duqv mbuo za'gengh longx haic nor mienh muoz. Dongh ih hnoi bieqc daaih yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo bieqc daaih nyei, mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx chia sẻ bun mbuo jiu-baang doic, caux jienv mbuo nyei muoz-doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei yaac mangc duqv oc, weic zuqc naaiv deix jauv, naaiv deix jauv-louc naaiv se mbuo baamh mienh dauh dauh zungv haih maaih naaiv deix jauv oc, gorngv taux kuonx hnyouv nyei jauv, gorngv taux nqorngv-famv nzauh heix nyei jauv oc. Yaac fih hnangv nyei, a'hneiv nyei zipv mbuo dongh nqa'haav aengx bieqc daaih mangc nyei oc. Hnangv naaiv nor hnamv jienv gorngv yiem naaiv deix njaaux nyei jauv za'gengh tengx duqv mbuo camv haic. Hnangv nor mv dungx la'kuqv oc, zatv chia sẻ fungx mingh bun ganh dauh caux jienv oc, gorx-kaeqv. Tengx jienv fungx bun deix dauh yaac tengx jienv muangx. Yie zanc-zanc gorngv maiv youx, zanc-zanc gorngv haaix longx hnyouv haic, weic zuqc ndau wuov fin-saeng njaaux nyei jauv naaic maiv lamh dorngx lorz. Za'gengh maiv lamh lorz duqv muangx, haaix ndau maaih njaaux deix jauv haih duqv muangx benx mbuo mienh waac naaiv za'gengh. Yie hnamv daaih naaiv norm baamh gen daaih mv maaih, mv maaih. Meih daaih lorz yie maah. Meih daaih lorz yie maah. Mingh lorz meih nor, meih kuv doix buonv mbopv hnangv yie mv oix mingh lorqc. Daaih lorz yie mv baac yie mv maaih deix jauv njaaux mbuo. Ninh mbuo tengx jienv chia sẻ oc, yaac gorngv mbuox mienh muoz gorngv, tov mv deix jauv naaiv za'gengh buatc mbuo mienh waac naaiv benx mbuo mienh waac muangx nyei jauv naaiv za'gengh zoqc haic. Naaiv mbuo daaih buatc za'gengh maaih jaax-zinh, za'gengh longx hnyouv haic oc. Tin-Hungh bun fin-saeng yaac maaih qangx cuotv naaiv dienx taaih daaih njaaux mv deix jauv naaiv mingh duqv jangv gormx mbuo mienh nyei lungh ndiev nyei camv haic, se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei buonc se mbuo mv zuqc mingh kauv hoqc, mingh zuqc mbenc aqv. Jienv chia sẻ yie fungx bun dieh daaih duqv muangx daaih dongh naaic. Yie mbuo nyei mbaeqc se bun mienh duqv muangx haiz taux mv deix njaaux nyei jauv liuz naaiv tengx ninh mbuo nyei maengc, tengx ninh mbuo hmuangv doic duqv longx, yiem gorngv yiem duqv horpc, maaih haaix nyungc baengc fai maaih haaix nyungc nzauh kouv nzauh heix jauv laaix haih duqv jaiv nqoi. Naaiv se daaih yie mbuo nyei mbaeqc jauv mbuo naaiv hnangv oc. Mv zeiz gorngv mingh zoux haaix nyungc liuz haih duqv deix nor zinh fai duqv deix nyaanh fai mv bienh taux deix jauv. Mbuo ganh se longx hnyouv a'hneiv duqv buatc mbuo fingx mienh nyei hmuangv doic dauh dauh yiem longx, hmuangv doic ndau wuov wangc siangx, naaiv benx yie mbuo nyei a'hneiv nyei jauv aqv. Naaiv se longx hnyouv haic. Zeiz nyei, mv zeiz hnangv pou-tong nyei jauv, lungh ndiev nyei jauv oc. Ninh mbuo oix zuqc maaih view oc, maaih mienh bieqc daaih mangc ndongc haaix camv liuz bieqc daaih mangc yietc ziux nyei view wuov, mbuo ziouc haih duqv zinh duqv nyaanh, se mv zeiz. Ih zanc lengc jeiv nyei mbuo njaaux yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo se oix tengx mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz mv gunv sienx Tin-Hungh nyei oc, mbuo haih hoqc hiuv Tin-Hungh, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh liuz dorh daaih ceix mbuo nyei hmuangv doic liuz, mv sienx Tin-Hungh wuov deix yaac dorh daaih longc duqv nyei oc. Hnamv daaih njaaux nyei jauv yaac maaih ziex ziex nyungc nyei longx haic oc, dongh haih tengx duqv mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz, yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx oc, njaaux nyei jauv naaiv gorngv taux si gen kuonx hnyouv nyei jauv naaiv, dauh dauh da'maaih kuonx hnyouv nyei nyuoqc. Liuz aeqv, lengc jeiv hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, fin-saeng njaaux naaiv deix jauv naaiv pou-tong nyei, mv zeiz Naaiv gengh zien nyei hoqc hiuv nyei naaic, mv zeiz ndau dongh mbuo hoqc hiuv aiv nyei. Naaiv bieqc taux nziex domh horqc dorngh hoqc hiuv nyei jauv nyei aqv. Meih caux yie hoqc gorqv-kaeqv aqv, meih caux yie hoqc hiuv nor, hitv deix heuc fin-saeng bun dienv doctor wuov duqv lorqc. Ih bun norm ndortv maaih maaih, meih duqv norm ndortv daaih nor, leih a'kaav go deix, a'kaav nitv fatv nor meih. Naaiv se gorngv taux wuov view nyei jauv oc, gorngv taux view nyei jauv nor, wuov gorngv meih mienh mangc camv duqv view camv, liuz nor haih duqv nyaanh. Naaiv deix zeiz nyei oc. Naaiv wuov YouTube yaac mbuox yie, Facebook bung yaac mbuox yie gorngv, o, meih nyei account fai mbuo nyei dienx taaih nyei gorn naaiv oc, yiem YouTube yiem Facebook bung naaiv, meih nyei gorn naaiv nduov bun leiz gorngv mbuo lorz duqv nyaanh aqv. Mbuo koi gaengh naaiv lorz duqv nyaanh aqv. Mv baac mbuo koi gaengh naaiv, mbuo zorqv mbuo nyei ga'naaiv daaih maaic. Mienh mangc mangc yaac daaih maaih ga'naaiv daaih maaic bun mbuo mangc mangc mangc, daaih maaih ga'naaiv maaic. Naaiv yie gorngv mbuo nyei mbaeqc se mv zeiz m'deix jauv. Naaiv yie guon gaengh ninh mbuo, mv bun ninh mbuo bieqc daaih maaic ga'naaiv mbuo nyei dienx taaih nyei, ndau wuov mbuo cuotv jangx nyei jauv nor, mv bun ninh mbuo daaih cipv ndau mbu'ndongx daaih, cipv bieqc daaih naaiv maaic ga'naaiv liuz nor, gorngv m'deix naaiv ninh mbuo bun nyaanh mbuo nyei. Yie gorngv mv longc, mv longc deix jauv nor, mbuox ninh mbuo mv longc. Ninh mbuo mbuox ziex nzunc nor, ninh mbuo mbuox gorngv, o, naaiv zungv, meih zungv maaih leiz duqv deix nyaanh naaiv, duqv niaa, mv baac yie gorngv, o, mv zeiz mbuo nyei mbaeqc. Mv zeiz mbuo nyei mbaeqc. Mbuo nyei mbaeqc se bun Tin-Hungh nyei waac mingh taux mbuo mienh, mv maaih haaix nyungc daaih dangv, mv maaih haaix nyungc daaih cipv daaih caeqv bun mbuo. Nyauv mbuo nyei m'zing, nyauv mbuo nyei nqorngv-famv la'haaix nyungc. Naaiv se mv longc, mv longc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh yiem naaiv norm ziangh hoc oc, dongh mbuo duqv juix cuotv, duqv bungx cuotv nyei maaih naaiv oc. Dorh Liuz Lakv yaac bieqc daaih benx mbuo nyei hnyouv qaqv oc. Dorh Tien orqc, ความหวังในความเชื่อ yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Ziouc naaiv Caux Muic Cietv oc, Saeng Nduonv yiem wuov ndiev ระยอง maaic da'bouc wuom orqc. Njiec mingh hopv deix da'bouc wuom orqc, ndiev ระยอง. Aengx caux jienv Goiv Ploi วิเศษกุล oc, yiem วังไผ่ jiu-baang. Aengx caux jienv oc, gorqv-kaeqv wuov, yiem wuov ก.สุรสิทธิ์ yaac duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv orn hnyouv mbuo orqc. ธิวาพร จงประเสริฐกร yaac duqv njiec naaiv พามตัง Manv Seng orqc, yaac duqv bieqc daaih bun hnyouv qaqv mbuo orqc, yiem naaiv gorqv-kaeqv. Ok, o, buatc maaih camv dauh nyei oc. Se naaic longc hnyouv haic meih bieqc daaih oc. Ninh yiem naaiv Siang-Lorh lorqc, yiem Siang-Lorh. Ninh mv baac gong camv haic oc. Jiu-baang yaac zuqc mangc, mbuo nyei wuov poux yaac zuqc mangc, yaac zuqc gunv, gong-mienh yaac zuqc gunv. Yaac aengx caux jienv aav lamh taux wuic, dinh hnoi leiz-baaix naaiv ninh mbuo, yie mbuo nyei wuov Siang-Lorh jiu-baang ninh mbuo bieqc wuic nyei. Naaiv yie haiz se gorngv maiv qangx taux ninh mbuo bieqc wuic weic zuqc hengx hnyangx nor mbuo mingh nyei. Jiu-baang nyei wuic nyei orqc. Jiu-baang nyei wuic hengx hnyangx nor za'gengh mingh nyei, mv baac hengx hnyangx nor za'gengh tov zuiz duqv caux ninh mbuo mingh, weic zuqc mbuo dingc daaih mingh ga'sie deic-bung mi'aqv. Liuz nor doix ziangh hoc mingh, liuz nor za'naaic yie nyei m'sieqv dorn se mingh nyei, se yie mv duqv mingh. Baac bun hnyouv qaqv nyei oc, caux ninh jiu tong hnyouv qaqv nyei. Hnangv naaiv norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc. Mbuo gorngv duqv laaic camv, duqv bun fin-saeng gorngv deix. Fin-saeng jiez gorn gorngv deix wuic buangh nyei waac. Dangh Muic Cietv, Muic Cietv fai Muic Sietv fai orqc, ninh gorngv, lauh haic mv duqv buatc nor wuov Doctor Lai naaic, ninh gorngv. O, lauh haic mv duqv buatc Lai fin-saeng loh orqc. Laengz zingh oc, dangh Muic Cietv aac, laengz zingh orqc, meih fiev zaangc daaih. Jaax-se yiem jienv baamh gen nyei oc. Jaax-se yiem baamh gen gaengh duqv mingh tin-dorngh orqc. Fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac, gorngv wuic buangh nyei waac ziangx liuz dangh fin-saeng daux gaux jiez gorn aqv orqc. Mienh muonz hnamv daaih haaix zanc mbuo mv maaih wuov Lai Jiem fin-saeng caux mbuo nor, mbuo ndoqc deix nyei orqc, mbuo ndoqc ninh camv nyei. Ninh caux jienv Kaiv Fuqv fin-saeng nor, ninh mbuo gauh maaih dorngx gorngv jatv deix, gorngv nziaauc deix, gorngv jatv deix. Yie caux ninh mbuo nor ba'laqc ziangh zien haic. Nduov nyei mv nangc orn-lorqc ndongc haaix. A'hneiv aengx duqv Lai bieqc daaih caux jienv juangc jienv taan mbuo gorngv nyei waac cuotv daaih gauh nqaengc deix, gauh orn-lorqc deix bun mienh. Gorqv-kaeqv gorngv nyei jauv zien haic. Laengz zingh Tin-Hungh bun gorqv-kaeqv maaih zingh nyeic yaac maaih hnyouv guaax taux mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh nyei sienx fim. Janx nor mbuo nyei gong ndongc naaiv jangv naaiv ninh mbuo horpc zuqc duqv zinh aqv. Mienh janx ninh mbuo haaix dauh zoux nyei gong yaac oix maaih buonc duqv zinh bieqc, duqv nyaanh bieqc. Mv baac gorqv-kaeqv zoux se mv zeiz weic oix duqv zinh nyaanh bieqc. Janx zungv cunv nyaanh meih aqv, mv baac meih yaac mv zipv. Ndo wuov mbuo mbenc jienv gorngv mbuo mingh zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv sung buoz zipv ndo wuov baamh gen nyei zingh nyeic fai zinh nyaanh bieqc mbuo nyei buoz daaih zong la'nyauv mbuo nyei gong, haih laanh zuqc mbuo nyei gong maah. A'hneiv haic duqv caux ndo wuov meih mbuo i dauh aengx juangc jienv gong zoux mingh. Yaac laengz zingh mienh muoz oc. Mienh muoz ndo wuov maaih 20 lengh nyei mienh caux jienv mbuo jiez gorn yiem naaiv hnamv daaih, dangh mbuo tov zuiz dangh mbuo ndo wuov gorngv jienv mingh nor nziex aengx maaih mienh bieqc daaih muangx fai nqa'haav hingv aengx taan cuotv. A'hneiv nyei lorqc, ndo wuov a'hneiv caux jienv gorqv-kaeqv caux laai juangc gong zoux, mbuo zoux daaih duqv camv hnyangx aqv. Mv hiuv duqv gorngv haaix zanc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nzengc bun mbuo, mv baac dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc nor mbuo gengh mv oix nzaeng qiemx, oix bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc. Yaac laengz zingh mienh muoz bieqc daaih caux jienv muangx oc, bun hnyouv qaqv yie mbuo, mv zeiz yie mbuo ganh buo da'lov naaiv ngorngv ngorngv nyei gorngv meih, meih ndo wuov mborqv mba'mborng, yie mborqv mba'mborng nor yaac maiv mienh muangx naaiv yaac daaih zoux mingh taux haaix oc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz bieqc daaih caux jienv muangx. Nor mbuo daux gaux fai laah? Mbuo gapv hnyouv daux gaux, tov juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Yie mbuo za'gengh mv maaih haaix nyungc gaux duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac mv maaih gaux waac ceng meih. Yie mbuo yaac mv maaih gaux waac gorngv taux dongh Tin-Hungh zoux longx bun yie mbuo nyei nyungc-nyungc yie mbuo duqv zipv yiem Ziouv daaih za'gengh baeqc baeqc nyei duqv zipv hnangv, hnangv yietc dauh fu'jueiv cuotv seix nor, mv dorh yietc nyungc haaix nyungc bieqc baamh gen. Maa ganh bun nzengc, die ganh bun nzengc. Maa mbenc, maa caux die mbenc nyungc-nyungc bun yietc dauh gu'nguaaz faix-faix nyei hlo benx domh mienh daaih. Yie mbuo nyei ziangh maengc yaac hnangv nor. Ziouv Tin-Hungh beu yie mbuo, goux yie mbuo, yiem yie mbuo faix-faix nyei hlo benx domh mienh daaih yaac duqv maaih buonc benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv aengx mingh wuov ndaangc ndongc haaix lauh ndongc haaix ndaauv yie mbuo mv hiuv, mv baac yie mbuo bangc meih, kaux meih, beu yie mbuo, goux yie mbuo, dorh yie mbuo, tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh cing-nzengc nyei za'eix, Tin-Hungh dunh yunh nyei za'eix bun taux yie mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei benx Ziouv Tin-Hungh heuc cuotv daaih, ginv cuotv daaih benx meih nyei naamh nyouz nyei mienh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo oix borqv jienv kauv hoqc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix yie mbuo baamh mienh nyei sin zaangc. Yie mbuo borqv jienv mangc taux nzauh heix nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo buatc taux gorngv yie mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh ndongc haaix nyei nernh, Tin-Hungh nyei za'eix ndongc haaix longx, Tin-Hungh nyei za'eix ndongc haaix dunh yunh, mbenc nyungc-nyungc nzoih nzengc bun yie mbuo, bun yie mbuo haih zieqv duqv liuz hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec dongh yie mbuo buangh zuqc nzauh heix kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor haih njaaux, hnangv haaix nor haih donv yie mbuo nyei nqorngv-famv sienc njiec daaih fai bieqc hnyouv cing nyei jauv liuz, tengx yie mbuo yiem horpc mv baamz zuiz dorngc meih, yaac mv zoux mun doic, mv zoux mun ganh dauh, yaac mv zoux hoic yie mbuo ganh. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc gorqv-kaeqv caux jienv laai caux yie benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic, taan nyei houx-dauh, bun muangx nyei mienh muoz haih duqv zipv orn hnyouv, yaac bun dongh bieqc daaih muangx nyei mienh yaac haih maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv caux jienv muangx caux jienv hoqc hiuv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun norm-norm m'normh duqv zipv haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, yaac diuh diuh hnyouv, norm-norm hnyouv dongh oix zipv bieqc daaih kauv hoqc nyei aengx dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc wuov deix oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec Ziouv nyei naamh nyouz. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor gorqv-kaeqv tengx yie zorqv yie nyei PowerPoint cuotv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, meih mbuo gengh benx yie mbuo nyei hnyouv qaqv. Haaix zanc yie mbuo duqv maaih qangx gapv doic nor, meih mbuo yaac bieqc daaih caux jienv kauv hoqc. Zien-zien cong-mengh se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih lorqc. Mbuo mv maaih haaix dauh hiuv gauh camv jiex dongh Tin-Hungh bun mbuo hiuv nyei. Hnangv naaic, mv norm leiz-baaix yie dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux nzauh heix nyei nqorngv-famv. Mborqv nqorngv-famv dorngc nyei, ndortv zuqc norm wuov worm mi'aqv. Tov mienh muoz ganh zorc dangh oc. Ndau wuov nyei, ndau wuov soqv soqv nzaangc soqv waac nangv daaih nor, za'naaic dongh wuov m'nqorngv wuov ndortv zuqc norm wuov nzangc-maac dueiv wuov, ndau wuov nyei goiv qiex hlang nyei wuov ndortv zuqc naaic mingh. Naaiv se benx da'feix nzunc, ndau wuov nyei mbuo mangc taux ndau wuov gamh nziex nyei nqorngv-famv, gamh nziex nyei hnyouv, gamh nziex nyei eix leiz, gamh nziex nyei fiem-fingx. Mbuo mangc ndau wuov gamh nziex nyei jauv ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo bieqc mangc taux nzauh heix. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nzauh heix. Hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo nzauh heix taux camv nyungc gau. Maaih deix nzauh heix taux mbuo ganh, maaih deix mbuo nzauh heix taux mbuo nyei hmuangv doic, maaih deix mbuo nzauh heix taux ganh dauh, maaih deix mbuo nzauh heix taux guoqv zaangc nyei sic. Ih zanc mbuo yaac haiz fienx yaac hiuv yaac buatc gouv yaac buatc fangx taux lungh ndiev maaih mborqv jaax. Liuz aeqv, zoux bun mienh camv nzauh heix. Maaih deix benx baengc, siang-wuonh baengc, benx cuotv daaih liemh zeih ndie-sai mv maaih ndie ei, zoux bun mbuo lungh ndiev mienh nzauh heix. Maaih deix mbuo yiem zuqc ndau wuov deic-bung mv taaih baengh nyei dorngx zoux bun mbuo nzauh heix. Maaih deix mbuo ganh buonv-sin maaih baengc daaih kuonx hoic jienv mbuo mv haih longx faaux. Ndie-sai zaah cuotv daaih gorngv mbuo maaih haaix nyungc baengc yaac mv maaih ndie ei, zoux bun mbuo nzauh heix. Ih hnoi yie duqv buangh caux yietc buonc mienh tengx jienv caux ninh mbuo caangh laangh. Ndie-sai duqv buangh naaiv biauv mienh caux ninh mbuo caangh laangh gorngv ninh mbuo nyei die benx baengc hniev jienv hniev jienv mingh. Ninh benx มะเร็ง, ninh benx ndau wuov ninh butv cuotv ndau wuov ung thư nyei baengc daaih. Ndie-sai mv maaih ndie ei, mv haih zorc duqv ninh longx. Liuz aeqv, mbuox ninh oix zuqc caux jienv ninh nyei hmuangv doic mbenc hnyouv. Mbenc hnyouv yiem naaiv mingh wuov ndaangc, ninh oix hnangv haaix nor zoux, ninh oix hnangv haaix nor setv ninh nyei ziangh maengc, ninh oix hnangv haaix nor ziangh ninh nyei ziangh maengc yiem naaiv mingh taux ninh nyei setv mueiz hnoi. Haiz ninh mbuo nzauh duqv kouv gau, hmuangv doic yaac nzauh, fu'jueiv yaac nzauh, gu'nguaaz-fun yaac nzauh, ninh nyei m'sieqv dorn yaac haiz nzauh duqv kouv, aeqv, ninh ganh yaac haiz nzauh duqv kouv gau. Yiem naaiv mingh yie hnangv haaix nor haih yiem duqv taux yie nyei nqa'haav laai hnoi, baengc hniev jienv hniev jienv daaih, mau jienv mau jienv njiec. Hnangv naaic maaih camv nyungc zoux bun mbuo nzauh heix. Maaih deix gong camv, zoux mv hingh, zoux nyungc mv ziangx wuov nyungc aengx taux, nyungc mv ziangx wuov nyungc taux, nyungc mv ziangx nyungc taux. Gorngv taux nzauh heix nyei jauv gengh maaih camv haic, gorngv maiv hingh. Hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo maaih ziex yiemc nzauh heix nyei. Hnangv naaic yie dorh mbuo daaih mangc deix taux mbuo nyei nqorngv-famv nzauh heix nyei ziangh hoc. Nzauh heix nyei ziangh hoc ndau wuov, mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong, haaix norm dorngx ndau wuov haaix ndunh nqorngv-famv wuov zoux gong. Mbuo hnangv yie gorngv nor, ih zanc mbuo yiem mv zaang, naaiv se benx ndau wuov da'nyeic zaang, da'yietv zaang sou ndau wuov dongh yie fiev daaih wuov mbuo mangc ziangx. Da'nyeic zaang se mangc taux jiez gorn yiem gamh nziex nyei sic. Liuz ih zanc mbuo mangc taux nzauh heix nyei sic. Zuov mbuo zorqv nzauh heix nyei jauv-louc mangc ziangx, taan ziangx liuz, yie dorh mbuo daaih mangc taux da'faam nyungc sic gen kuonx hnyouv nyei sic, se yietc nyungc se mun hnyouv. Mun hnyouv. Hnangv naaic mun hnyouv se benx ndo haic nyei hoc-dauh. Mv baac mbuo zuov jienv mbuo gorngv taux nzauh heix mv kang ziangx liuz, mbuo daaih mingh mangc taux mun hnyouv nyei dorngx fai mun hnyouv nyei jauv-louc. Yiem naaiv ndau wuov, yie oix tov zuiz bun mienh muoz ndaangc, weic zuqc maaih yie bun fangx meih mbuo mangc naaiv benx Janx waac. Mv maaih ndau wuov mbuo mienh waac daaih gorngv daaih nzoih ninh nyei eix leiz, weic mbuo ganh mv duqv mingh ndau wuov zaah cuotv mbuo nyei nqorngv-famv, haaix norm dorngx heuc haaix nyungc, haaix norm dorngx heuc haaix nyungc, aeqv, Janx ninh mbuo tengx zaah daaih. Dongh zaah wuov dauh mienh fai dongh zaah wuov dauh ndie-sai fai fin-saeng, ninh ziouc cuotv mbuox. Ninh cuotv mbuox daaih liuz aeqv, yietc zungv dongh doqc ninh nyei sou, ndau wuov zipv ninh nyei cong-mengh mingh wuov deix wuov, daaih oix zuqc longc dongh ninh benx cuotv daaih nyei mbuox. Hnangv wuov Aa^ndam, Aa^ndam Ih zanc yietc zungv nyei saeng-kuv hieh zoih mbuo maaih nyei mbuox naaic, ndau wuov nyei meih caux yie mbuo, mbuo mv duqv cuotv daaih. Maaih mienh tengx mbuo cuotv daaih. Cuotv daaih liuz, ih zanc mbuo ziouc ndau wuov nzipc jienv nzipc jienv mingh. Mbuo mv haih mingh tiuv nda'maauh nyei mbuox. Nda'maauh, ninh daaih nda'maauh mi'aqv, mbuo daaih heuc guenx mi'aqv. Mbuo aengx lorz ganh norm mbuox daaih tiuv nda'maauh nyei mbuox, ninh mv zeiz jauv mi'aqv. Mienh yaac mv caux mbuo longc, mienh yaac mv bieqc hnyouv. Hnangv naaic Janx ninh mbuo duqv tengx ndau wuov zaah mangc mbuo nyei nqorngv-famv. Jiex daaih yie duqv dorh mbuo daaih beiv mangc taux mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv ndongc haaix hlo, ndongc haaix hniev. Liuz dorh mbuo nyei nqorngv-famv mingh beiv mangc ndau wuov nyei saeng-kuv nyei nqorngv-famv ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix, mingh beiv mangc taux zangx, mingh beiv mangc taux koiv nyei domh mbiauz hlo nyei haic nyei mbiauz. Mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv naaiv mv hlo. Ndau wuov nyei Meiv-Guoqv nyei waac naaiv 3 pound nyei dorngx hnangv. Mv baac zoux gong ndongc haaix henv. Baamh mienh nyei nqorngv-famv faix nyei mv ndongc haaix hlo, mv baac zoux gong henv gau, maaih qaqv camv haic. Nqorngv-famv benx mau nyei oc. Gu'nyuoz nqorngv-famv naaic ninh se kungx benx jaan hnangv, mau haic nyei. Se gorngv mbuo paaix daaih bieqc taux gu'nyuoz mangc mbuo nyei nqorngv-famv nor, mau gau kungx jaan hnangv. Mv baac ninh zoux gong gauh henv jiex mbungv. Mbuo baamh mienh nyei mbungv, camv-zuih mbungv, diuh mbungv naaiv ngaengc haic. Liuz mbuo nyei nqorngv-korqv naaiv yaac ngaengc gau, ngaengc hnangv ndau wuov hlieqv nyei ngaengc nor, cingx daaih haih beu duqv mbuo nyei nqorngv-famv. Mv baac ndau wuov nyei mbuo nyei sin zaangc nyei mbungv mv gunv ndongc haaix ngaengc, zoux gong henv maiv ndongc nqorngv-famv. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo mangc borqv jienv mingh, jiex daaih wuov mbuo mangc deix taux ndau wuov ninh nyei setv, haaix nyungc setv yaac gorngv taux haaix nyungc. Ih zanc naaiv mbuo mangc ndau wuov nyei Janx waac heuc prefrontal cortex. Dongh wuov yiem naaiv fangx mbuo mangc naaiv ih zanc tiuv benx ndau wuov PDF mingh nor, dongh yie kuing jienv mbiuv jienv nzanc siqv wuov ninh mv cuotv. Se gorngv benx PowerPoint nor ninh cuotv nyei, mv baac naaiv ninh jaa-sic zorqv mbuo nyei tiuv benx PDF mingh aqv. Bungx cuotv daaih nor dongh yie kuing jienv siqv wuov mv buatc mi'aqv. Liuz cingx daaih mv haih nuqv bun meih mbuo mangc. Mv baac yiem naaiv se dongh mv ndunh nqorngv-famv naaiv benx ndau wuov maengh-jieqv. Naaiv ninh maaih buo nyungc maeng, maaih maengh-jieqv, maaih ndau wuov maeng-yangh. Liuz mv nzunc maaih za'gengh maeng, nziouv maeng nyei naaiv. Mv deix nqorngv-famv naaiv ninh gunv taux mbuo nyei ga'qiex, gunv taux mbuo nyei ndau wuov gamh nziex nyei ziangh hoc, fai mbuo nzauh heix nyei ziangh hoc aeqv, dongh mv deix nqorngv-famv ninh zoux gong. Yie dorh mbuo mangc taux dongh ih zanc mv ndunh naaiv, yie zoux dongz jienv bun mbuo mangc. Naaiv ninh heuc ndau wuov prefrontal cortex. Mv ndunh nqorngv-famv Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh mbenc daaih an jienv naaic lengc jeiv nyei tengx mbuo dauh dauh mienh zorng-mbenc mbuo ganh. Zorng-mbenc mbuo ganh, tengx mbuo ging hnyouv, tengx mbuo ging hnyouv taux mbuo oix nyei, mbuo maiv oix nyei, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo mv horpc zuqc zoux nyei. Mv ndunh nqorngv-famv ninh liuc leiz nyei gong taux naaic. Aengx taux mv ndunh nqorngv-famv ninh nqamv fingv taux mbuo nyei buonv-sin zoux nyei jauv. Ninh nqamv fingv mbuo, dongh mbuo zoux nyei buonc ninh tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh. Mangc gaax mbuo zoux naaiv horpc nyei fai maiv horpc. Lengc jeiv nyei hnangv jang wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng gorngv taux ninh ganh, ninh duqv koi dienx taaih daaih yaac njaaux, bun mienh njaaux, bun mienh zunh doz, bieqc YouTube yaac bieqc ndau wuov Facebook camv gau, Janx buatc maaih mienh mangc camv aqv. Ndau wuov nyei, se gorngv meih zipv yie mbuo bun nyaanh meih nor, yie mbuo ndau wuov oix dorh deix saeng-eix nyei jauv bieqc daaih zorpc jienv bun mienh camv mangc. Hnangv naaic nor yie mbuo bun nyaanh meih. Pou-tong haaix dauh mv oix longc nyaanh, mbuo zungv oix longc nyei. Mv baac ndau wuov nyei Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei nqorngv-famv tengx ninh hnamv taux gorngv, se gorngv yie duqv nyaanh yiem naaiv YouTube fai Facebook nyei gorn daaih nor, maaih lamh longc bun yie nyei fai? Naaiv longx bun ndau wuov dienx taaih zoux nyei gong nyei fai? Duqv leic bieqc dienx taaih nyei gong nyei fai? Duqv leic yiem tin-dorngh guoqv nyei fai? Fai duqv leic bieqc yie ganh nyei buoz weic bun yie duqv longx hnangv. Hnangv naaic, mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh, tengx mbuo daav za'eix, aengx caux tengx mbuo beiv mangc gaax mbuo zoux nyei gong naaic longx nyei fai maiv longx, ndau wuov maaih jaax-zinh nyei fai yaac maaih ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo zoux nor, mbuo duqv haaix nyungc? Se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo ndortv haaix nyungc? Mv ndunh nqorngv-famv gengh ndau wuov tengx mbuo maaih lamh longc haic nyei gong. Hnangv naaic, mv ndunh nqorngv-famv ninh yaac gunv njiec taux mbuo kauv hoqc nyei jauv. Mbuo bieqc horqc hoqc fai, mbuo muangx mienh njaaux mbuo fai, mbuo ganh mingh doqc fai, ninh yaac gunv taux mbuo baamh mienh kauv hoqc nyei jauv, taux mbuo nyei wuonh zaang, taux mbuo maaih nyei cong-mengh. Mbuo ndau wuov hoqc hiuv siepv, hoqc hiuv donc, lorz haaix hoqc hiuv camv, hoqc hiuv zoqc, mbuo jangx duqv camv, jangx duqv zoqc. Hnangv naaic, mv ndunh nqorngv-famv ninh gunv taux naaic. Mv daan naaic hnangv, mv ndunh nqorngv-famv ninh yaac gunv taux mbuo nyei ga'qiex. Gunv taux mbuo nyei ga'qiex liuz, gunv caux jienv mbuo jiu tong. Mbuo nyei ga'qiex naaic maaih ziangh hoc naaic ninh ndau wuov beqv gau. O, mbuo baamh mienh nyei ga'qiex maaih ziangh hoc beqv haic. Se gorngv mbuo gunv ga'qiex mv njiec nor, dongh ninh beqv nyei ziangh hoc ninh daaih faaux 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 hlang jienv mingh, hnangv wuov wuom-mbueix. Se gorngv mbuo buatc ndau wuov, mbuo zorqv wuom dox jienv caeng liuz mingh an jienv da'nzauc liuz aqv, wuom ninh mbueix se weic douz hiaangx. Douz yietc zei hiaangx siepv, wuom yietc zei mbueix siepv. Aengx mv ndunh nqorngv-famv haih tengx ndau wuov mv zeiz tengx wuom, mv zeiz tengx wuom jorm fai namx, mv baac mv ndunh nqorngv-famv tengx gunv ndau wuov douz, douz sienc fai douz hiaangx. Aengx ninh gunv njiec ndau wuov douz nyei jauv. Se gorngv gunv njiec cui jorm nyei wuov bung aiv njiec nor, ninh mbueix ziouc aengx sienc njiec sienc njiec. Mbuo mv ndunh nqorngv-famv mv zoux gong fai zoux gong mv doix-diuc nor, dongh wuov mbuo ga'qiex beqv nyei ziangh hoc aeqv, ninh daaih beqv jienv mingh taux mbuo zoux cuotv sic. Beqv jienv mingh taux mbuo zoux cuotv sic daaih hoic mienh fai, fai mbuo zoux sic daaih hoic mbuo ganh, fai zoux taux mienh daaih longc hatc maaz gunv mbuo njiec mingh, mbuo cingx daaih dingh. Hnangv naaic mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong, dongh mv qongx nqorngv-famv naaiv gengh pei fu haic. Yaac aengx liuc leiz taux mbuo jiu tong doic nyei jauv. Mbuo maaih qangx gorngv waac caux ganh dauh, ninh jiu tong taux naaic, aengx caux jienv gunv taux mbuo nyei hnyouv jangx, mbuo jangx duqv camv duqv zoqc la'haaix, dongh zanc mv ndunh nqorngv-famv ninh gunv taux naaic. Nzunc naaiv dorh mbuo daaih mangc ndau wuov nyei domh fangx taux aengx njiec dongh wuov guaaic norm ndau wuov nyei maeng mv baac maeng-jieqv, dongh wuov njiec daaih mv ndunh naaiv dongh wuov maeng-lunx naaiv oc. Dorh mbuo daaih mangc lunx, mangc naaiv maeng-lunx naaiv. Meiv Guoqv nyei nzaangc dongh wuov siqv nyei wuov, orbitofrontal cortex. Orbitofrontal cortex naaiv benx janx waac. Liuz aqv, mbuo mienh waac daaih mv maaih. Liuz aqv, mbuo zuotc janx nyei hnangv. Aengx dorh mbuo daaih mangc gaax mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong hnangv haaix nor. Mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong se lengc jeiv nyei gunv taux duqv longx nyei zingh nyeic, tengx mbuo jangx taux gorngv haaix zanc mbuo zoux haaix nyungc duqv zingh nyeic nor, ninh ziouc ndau wuov nyei tengx mbuo jangx longx nyei mv norm dorngx. Haaix laanh mienh zoux haaix nyungc longx bun mbuo, fai ndau wuov haaix zanc mbuo zoux duqv nzueic, zoux duqv liouc, zoux duqv kuh mangc liuz aeqv, duqv mienh ceng mbuo, duqv mienh taaih mbuo, duqv mienh orn hnyouv mbuo nor, da'nyeic nzunc mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv oix zoux gauh camv faaux. Ninh hnangv nor mbuo mangc wuov ih jaax hnoi mienh, ninh mbuo dongh wuov sorngx qaqv nyei mienh fai ninh mbuo nyienz กีฬา nyei mienh, ninh mbuo ndau wuov nanv jienv buoz-juonh mborqv jaax nyei mienh, nanv jienv buoz-juonh ndau wuov saaix liouc nyei jauv, mborqv jaax nyei jauv wuov. Haaix dauh ndau wuov nyei zoux duqv liouc, wuov dauh duqv mienh camv ceng ninh, wuov dauh duqv mienh camv taaih ninh, wuov dauh duqv nyaanh. Liuz ninh nyei mv ndunh nqorngv-famv ziouc jangx jienv aqv. Haaix zanc yie ndo wuov tiux duqv henv jiex wuov dauh, yie duqv mienh ceng yie taaih yie. Haaix yie biu duqv gauh hlang jiex wuov dauh, yie gauh liouc jiex wuov dauh, yie gauh ndo wuov maaih banh zeic yie saaix tiux yie duqv da'yietv wuov dauh nor, ziouc duqv nyaanh, duqv mienh ceng, duqv mienh gorngv waac longx. Liuz mv ndunh nqorngv-famv ziouc jangx jienv norm mueiz naaic daaih yiem jienv wuov nyei mv la'kuqv aqv. Ndo wuov nyei mv lauh mv lauh ninh ndunh nqorngv-famv aengx mbuox jienv ninh, mv lauh mv lauh ndunh nqorngv-famv aengx mbuox ninh, jangx duqv nyei, ziangh haaix wuov meih zoux haaix nyungc liouc gau, mienh camv ceng meih, ninh mbuo taaih meih, ninh mbuo daaih weih gormx nzengc meih caux meih amx fangx wuov, maaih sieqv caux meih amx fangx fai, maaih dorn caux meih amx fangx fai, dongh norm mueiz. Dongh norm mueiz naaic zoux bun ndunh nqorngv-famv maiv la'kuqv loh jangx jienv. Liuz hnangv haaix nor, ninh oix maaih, ndo wuov nyei oix maaih maac jienv mingh, maac jienv mingh. Mv ndunh nqorngv-famv oix dongh naaiv nyungc nyei mueiz naaiv, dongh naaiv nyungc duqv zipv mienh ceng, mienh taaih, mienh gorngv longx bun mbuo naaiv, ninh haiz maaih lamh longc bun ninh, ninh haiz zoux bun ninh orn-lorqc hnyouv. Liuz aqv, ninh maiv la'kuqv, ninh oix duqv paan pei nyei camv jienv, camv jienv mingh. Hnangv naaic mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong se gauh camv se benx duqv zipv zingh nyeic. Se gorngv ninh zoux duqv longx, ninh duqv zipv zingh nyeic nor, ninh ziouc a'hneiv oix zoux camv jienv mingh. Mv baac se gorngv ninh zoux duqv longx gau, mv maaih zingh nyeic, mv maaih mienh taaih ninh, nqorngv-famv ziouc jangx zuqc gorngv, naaiv yie zoux maiv lamh longc. Yie zoux duqv ndongc haaix kouv ndongc haaix longx, mv maaih haaix dauh zieqv yie, mv maaih mienh buatc yie, mv maaih mienh laengz zingh yie. Nqorngv-famv ziouc jangx jienv gorngv, naaiv zoux daaih mv duqv haaix nyungc zingh nyeic. Bun wuov dauh mienh youx naaic diuc jauv, youx naaic norm dorngx, weic zuqc zoux daaih mv maaih zingh nyeic, zoux daaih mv duqv haaix nyungc longx bun mbuo. Mv ndunh nqorngv-famv yaac tengx jangx taux dongh zoux maiv benx, zoux maiv zuqc, zoux dorngc fai zoux maiv nzueic. Mv ndunh nqorngv-famv mv daan jangx duqv zoux longx, duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, mienh bun zingh nyeic mbuo fai mienh bun nyaanh mbuo camv-camv nyei. Liuz aqv, mv baac mv ndunh nqorngv-famv aengx tengx mbuo jangx taux mbuo zoux maiv zuqc, mbuo zoux daaih mv nzueic nyei jauv, dongh wuov mienh daanh mbuo, mienh guaix mbuo, mienh ngopv mbuo wuov, fai gorngv doqc mbuo wuov, ninh yaac jangx duqv longx taux naaic. A'hmuangx yie caux yiem sieqv dorn, yie mbuo zueiz jienv maaih deix dien qangx nor mangc buatc ndau wuov Janx ninh mbuo, pou-tong mbuo buatc ndau wuov nyei ninh mbuo nanv jienv buoz-juonh nzuei jaax, mborqv jaax, diqv jaax, gengh meih yaac mangc jienv yie nyei nqorngv mborqv, yie yaac mangc jienv meih nyei nqorngv mborqv, weic yie oix mborqv taux hingh meih, yie oix bun meih suei, yie oix bun meih mun mun nyei. Pou-tong hnangv nor sorngx qaqv cuotv qaqv njiec duqv nyaah jaan daaih mborqv mienh naaiv gauh camv se m'jangc dorn nyei buonc gong oc. Gauh camv nor mbuo buatc m'jangc dorn ninh mbuo guenx bieqc taux sorngx qaqv ndoh saaix nyei jauv. Mv baac ih zanc mbuo buatc m'sieqv dorn yaac zoux. Mbuo buatc m'sieqv dorn yaac zorqv ndau wuov, mbuo mborqv jaax nyei buoz-matc daaih dou jienv, maaih deix dou jienv, maaih deix liemh mv longc, mingh mborqv jaax, nziaamv siqv nzengc. Mv baac yaac mv dingh, aengx zoux jienv mingh, aengx ndau wuov hoqc liouc jienv, camv jienv camv jienv faaux, weic zuqc mv ndunh nqorngv-famv tengx ninh mbuo jangx taux i nyungc. Mv ndunh nqorngv-famv jangx tengx ninh mbuo jangx taux dongh ninh mbuo zoux duqv longx, ninh mbuo hingh nyei ziangh hoc fai ninh mbuo mborqv duqv ganh dauh nyei ziangh hoc wuov, maaih mienh ceng ninh mbuo. Liuz aeqv, aengx duqv nyaanh gauh camv, ninh mbuo duqv nyaanh bieqc gauh camv. Liuz aeqv, dongh wuov ninh mbuo mun mienh nzuei ninh mbuo, ninh mbuo mun ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc wuov, maaih deix mv ndunh nqorngv-famv tengx ninh mbuo cui ga'qiex. Ih zanc mv ndunh nqorngv-famv tengx ninh mbuo cui ga'qiex daaih gorngv, yie maiv mbuoqc duqv. Wuov nzunc wuov yie caux haaix dauh haaix dauh borngz jaax, yie caux haaix dauh haaix dauh saaix, douh saaix gau, ninh hingh mi'aqv, yie suei mi'aqv, yie nyaiv mi'aqv. Ndau wuov dongh paaiv leiz wuov dauh, sung wuov dauh nyei buoz faaux bun ninh hingh, bun ninh ndau wuov duqv mienh a'hneiv ninh. Aeqv, yie za'naaic nyaiv nyaiv nyei nzuonx, hmien omx nzengc nyaiv nyaiv nyei nzuonx, yie maiv mbuoqc qiex. Nzuonx mingh yie oix seix gauh longx, yie oix hoqc gauh longx, yie oix cuotv qaqv gauh longx daaih. Diex hnoi yie ndongc haaix zungv oix zuqc aengx mingh buangh nzunc ninh. Yie oix caux ninh saaix taux hingh, yie oix mborqv taux hingh ninh. Hnangv naaic, mv ndunh nqorngv-famv maaih naaic nyungc gong tengx wuov dauh mienh jangx duqv taux ninh zoux longx nyei duqv zingh nyeic. Liuz aqv, dongh ninh zoux mv taux zoux mv duqv nyei, ninh ndortv hmien ninh nyaiv wuov, dauh baav mienh za'naaic weic doz ziangx mi'aqv, mv zoux haaix nyungc. Mv baac dauh baav mienh ninh zorqv ga'qiex daaih, ninh aengx zoux gauh longx faaux, aeqv, yiem deix mv ndunh nqorngv-famv dorh ninh zoux nyei gong. Ninh jangx duqv longx haic lengc jeiv nyei dongh wuov duqv zingh nyeic nyei dorngx. Ih zanc mv ndunh nqorngv-famv yaac fih hnangv nyei, dongh ih zanc naaiv ndau wuov maengh lunx naaiv, mv zeiz maengh jieqv, maengh lunx naaiv. Ninh ndau wuov aengx liuc leiz taux mbuo guenx hoqc hiuv nyei jauv, tengx mbuo ndau wuov hoqc hiuv, tengx mbuo jangx taux dongh wuov mbuo hoqc hiuv nyei buonc. Haaix zanc maaih hoqc hiuv nyei jauv, naaiv ndunh nqorngv-famv tengx mienh jorm hnyouv. Hnangv mbuo yiem naaiv dienx taaih, nyungc zeiv yiem dienx taaih bun mienh muoz. Se gorngv mienh muoz bieqc daaih muangx nyei ziangh hoc haiz yie mbuo taan yie mbuo gorngv nyei, maaih jaax-zinh nyei, tengx duqv mbuo nyei nor, taux wuov norm ziangh hoc maaih ganh nyungc gong mv baac meih mbuo haih hietv njiec. Mbuo zorqv ganh nyungc gong hietv njiec daaih muangx dienx taaih yietc norm ziangh hoc nyei dorngx. Muangx liuz dienx taaih, mbuo daaih aengx da'nqaang mingh borqv jienv meih mbuo nyei gong zoux. Weic zuqc meih mbuo ndau wuov haiz meih mbuo zipv daaih nyei jauv maaih hoqc hiuv tengx duqv meih mbuo, liuz meih mbuo cingx daaih bieqc daaih muangx. Mv baac se gorngv hoqc hiuv nyei jauv maiv lamh longc, bieqc daaih kungx haiz mienh nzaeng jaax, haiz mienh dorh waac-huv daaih gorngv, benx yietc norm ndau wuov qangx bun mienh camv dorh dauh gorngv dorh wuov nyungc mingh gorngv hnangv. Mbuo mv doix mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei nqorngv-famv zuqc tengx mbuo jangx jienv mv norm guanh, mv norm qunh, mv norm nzumh, mv norm gorn naaiv guangc ziangh hoc hnangv, mbuo mv zuqc mingh muangx. Mv deix mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo jangx taux naaic. Yie hnangv nor mbuox mbuo liuz dangh setv mueiz daaih, yie daaih ndau wuov bun deix nyungc zeiv mbuox mbuo gorngv weic haaix diuc ndau wuov nyei yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix nqorngv-famv. Ndau wuov nyei mbuo hoqc hiuv taux ndau wuov nzauh heix nyei jauv zoux hnyouv daaih mangc taux naaiv, mbuo nyei nqorngv-famv gunv njiec mbuo guaax hnyouv nzauh heix gamh nziex nyei jauv, aeqv, dongh mv deix nqorngv-famv zoux nyei gong. Da'faam nyungc mv norm mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong. Yie dorh mbuo mangc taux nqorngv-famv zoux nyei gong liuz dangh yie daaih ndau wuov caux mbuo gorngv deix hnangv haaix nor zipv bieqc hnyouv liuz aeqv, dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc fai dorh daaih longc yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Mv norm mbuo nyei hoqc hiuv nyei jauv se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv naaiv benx mbuo nyei domh houx-dauh. Liuz yiem mv norm domh houx-dauh yie dorh mbuo daaih mangc taux camv nyungc nyei ceix mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv fai ceix mbuo wangc siangx nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Da'faam nyungc mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong se jangx longx taux duqv longx fai duqv dingc zuiz nyei jauv. Mv ndunh nqorngv-famv daan tengx jangx jienv duqv zingh nyeic hnangv, mv baac zuqc dingc zuiz nyei dorngx. Zuqc dingc zuiz nyei dorngx, zuqc ndortv hnyouv nyei dorngx, zuqc mangc piex nyei dorngx wuov, mv ndunh nqorngv-famv yaac tengx mbuo jangx taux naaic. Maaih hnyouv jangx longx nyei taux mbuo duqv ciouv yiem hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo nyei nqorngv-famv gauh camv tengx mbuo jangx i nyungc, i nyungc dongh benx cuotv yiem mbuo nyei maengc maaih camv nyungc nyei. Mv baac gauh camv mbuo nyei mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo jangx haaix nyungc wuov mbuo zoux duqv longx jiex, haaix nyungc haaix norm qangx wuov mbuo duqv orn-lorqc jiex. Beiv hnangv mbuo faaux mbong faaux taux gu'nguaaic mbong-ningv buatc nzueic nqaengc haic nyei wuov, mbuo faaux nyei ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc naaic ninh mv nangc jangx. Ninh dorh mbuo mingh jangx taux dongh wuov taux mbong-ningv nyei ziangh hoc buatc ndongc haaix nyei nzueic. Hnangv naaic mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo jangx taux dongh wuov haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc duqv longx jiex, kuh yiem jiex, yaauc jiex, orn-lorqc jiex, a'hneiv jiex wuov, mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo yietc nyungc jangx se dongh naaic. Jiex mingh, mv ndunh nqorngv-famv jangx taux dongh wuov mienh zoux doqc mbuo, zoux cunv mbuo mun hnyouv jiex nyei ziangh hoc. Mienh zoux doqc zoux cunv mbuo, zoux bun mbuo mun hnyouv ndo jiex nyei ziangh hoc, ndortv hnyouv camv jiex nyei ziangh hoc, zuqc mienh mangc piex mbuo, caaiv mbuo njiec aiv jiex nyei ziangh hoc, mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo jangx jienv deix jauv-louc maiv haih la'kuqv. Hnangv naaic, yiem mbuo buangh jiex daaih nyei maengc, yiem mbuo buangh jiex daaih nyei maengc, dongh haaix nyungc mbuo duqv longx jiex, mbuo siou yiem naaic. Haaix nyungc mbuo duqv waaic jiex, ciouv jiex, mv benx jiex, nqorngv-famv yaac siou nzoih yiem naaic, ninh mv la'kuqv. Mbuo gorngv oix bun ninh la'kuqv mingh. Mbuo njaaux taux guangc zuiz, yie duqv njaaux taux mbuo jiex daaih wuov guangc zuiz bun mienh. Mbuo guangc zuiz bun mienh mv baac mbuo maiv haih la'kuqv. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo gengh oix la'kuqv mingh mv baac la'kuqv mv duqv. Weic haaix diuc la'kuqv mv duqv? Mbuo maiv nipc win, mbuo maiv jaauv siouh, mbuo maiv jaauv nzuonx bun wuov dauh mienh zoux mun zoux doqc mbuo wuov. Mv baac heuc mbuo la'kuqv nzengc jiex daaih nyei jauv, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, maiv haih la'kuqv. Mbuo maiv haih la'kuqv weic zuqc ninh buov bieqc nqorngv-famv nyei jaan mi'aqv. Buov bieqc nqorngv-famv nyei jaan caux nqorngv-famv yiem mi'aqv. Yietc nyungc mbuo haih zoux, dongh jiex daaih mun hnyouv jiex nyei jauv, ndortv hnyouv jiex nyei jauv mbuo maiv oix jangx wuov, nduqc nyungc haih tengx duqv mbuo se mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nyei nqorngv-famv daic. Liuz aeqv, dongh mbuo ndortv hnyouv jiex nyei dorngx, mun hnyouv jiex nyei dorngx, mbuo mv zorqv naaic daaih benx ndo wuov waaic nyei ga'qiex dorh mbuo mingh jaauv win nzuonx bun ganh dauh, weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv ninh daaih mv mbuoqc qiex. Maaih qangx mbuo bueix njormh, mbuo mbeix mbeix buatc, mbuo maiv oix jangx, mbuo maiv oix nzamc, mv baac ninh yiem jienv gu'nyuoz nqorngv-famv gu'nyuoz. Liuz aeqv, mbuo njormh mbeix mbeix nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo mingh jangx taux naaic, maaih deix mbuo mingh mbeix taux naaic. Mbuo maiv longc sic maiv longc zuiz taux wuov dauh, mv baac ninh daaih yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz nyei. Hnangv nor, cingx daaih yie njaaux mienh, yie njaaux mienh taux guangc zuiz nyei jauv se mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv benx jiex daaih nyei sic naaic za'gengh zien nyei maaih nyei. Mbuo mv haih gorngv gorngv wuov dauh mienh ninh mv duqv zoux bun mbuo, liuz bun mbuo za'naaic la'kuqv nzengc norm dorngx, mv haih, mv duqv. Mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv zeiz nyei ninh duqv zoux bun mbuo, haih benx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox duqv gorngv hnangv nor bun mbuo, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox gengh duqv hnangv nor zoux bun mbuo. Ninh mingh pienx mbuo, mingh bueix sieqv, mingh hienx nqox, fai ndo wuov mborqv mbuo, guangc mbuo, zoux doqc mbuo. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv za'gengh maaih nyei ninh duqv guangc mbuo nyei, za'gengh maaih nyei ninh duqv pienx yie nyei, ninh gengh mingh ndo wuov zoux maiv luonx horngc nyei sic caux ganh dauh nyei. Mbuo oix zuqc zipv hiuv gorngv za'gengh maaih nyei. Weic haaix diuc mbuo maiv haih nduov duqv mbuo nyei nqorngv-famv gorngv maiv lorqc, maiv lorqc, naaic mv zien, naaic mv zeiz, maiv haih. Nqorngv-famv jangx duqv. Mbuo haih gunv njiec nyei jauv se mbuo bieqc hnyouv gorngv zeiz nyei maaih nyei, mv baac ninh benx jiex daaih mi'aqv. Ninh benx jiex daaih nyei sic mi'aqv. Yie ndongc haaix maiv mbuoqc qiex, yie ndongc haaix maiv a'hneiv, yie maiv haih daaux nqaang wuov norm hnoi, wuov norm hlaax, wuov norm ziangh hoc, wuov norm sic gen mingh tiuv aqv. Yie maiv haih mingh tiuv naaic, yie maiv haih mingh zorc naaic yietc nyungc aqv. Yietc nyungc, meih oix zuqc njaaux meih nyei nqorngv-famv. Meih oix zuqc mbuox meih nyei nqorngv-famv gorngv, naaiv benx jiex daaih nyei sic, mv baac ih zanc benx ih hnoi nyei ziangh maengc. Ih hnoi yie nyei ziangh maengc, yiem naaiv mingh wuov douc yie oix hnangv haaix nor liuc leiz. Yiem naaiv mingh wuov douc, dongh benx cuotv daaih zoux bun yie gamh nziex zoux bun yie nzauh heix nyei jauv wuov, yie hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie hoqc juix dongh yie mv haih daaux nqaang nzuonx mingh zorc, mv haih daaux nqaang nzuonx mingh tiuv nyei, yie juix bun Ziouv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc benx jiex daaih nyei sic. Yie mv haih zorc yie ganh longx hnangv loz wuov, mv baac yie laengz maiv bun yie ganh aengx kouv mingh. Ni, dongh mv norm dorngx, dongh benx jiex daaih nyei yie diev mun diev kouv ndongc haaix lauh, ndongc haaix nyei kouv wuov, benx yie diev jiex daaih. Yiem ih hnoi, yiem ih muonz mingh, yie maiv oix daaux nqaang aengx mingh diev kouv, aengx mingh mun hnangv jiez gorn wuov nor. Yiem ih hnoi mingh, yie oix bungx hnyouv bungx laangc yie nyei Ziouv Tin-Hungh, zorqv yie ndau wuov gamh nziex nzauh heix nyei jauv. Mv gunv yie nzauh heix ndongc haaix camv, yie mv haih zorc mv haih tiuv wuov, yie juix bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz yie sienx gorngv Tin-Hungh oix bun za'eix yie, Tin-Hungh oix tengx yie yiem mv norm qangx haih laamz zaux mingh wuov ndaangc. Se gorngv mbuo maiv hnangv nor mbenc mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei nqorngv-famv kungx buih nzamc jiex daaih nyei jauv, kungx buih nzamc jiex daaih nyei jauv, kouv nyei ziangh hoc, aqc nyei ziangh hoc, fai haaix nyungc longx gau, yaauc gau, liuz aqv, yaac oix mingh zoux jienv yiem. Mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo dongh wuov maiv haih guangc mv ndutv diuv, maiv haih guangc mv ndutv in-mbiaatc, maiv haih guangc mv ndutv in, maiv haih guangc mv ndutv ndouv zinh nyei jauv wuov. Mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo jangx taux naaic. Haaix zanc wuov dauh mienh hopv diuv, hopv liuz diuv ninh haiz ninh nyei nzauh heix nyei jauv, ninh gamh nziex nyei jauv za'naaic fong nzengc, sienx njiec daaih, zoux bun ninh nquin daaih ninh za'naaic maiv jangx taux m'deix, aeqv, ndau wuov nyei, duqv ndau wuov nquin nyei ndie, duqv diuv duqv in nyei mueiz bieqc nziaamv-saqv, nziaamv-saqv faaux fungx deix diuv in nyei mueiz faaux gu'nguaaic nqorngv-famv. Liuz aeqv, nqorngv-famv bungx ndie cuotv daaih bun sin zaangc haiz kuh yiem nyei, fong nyei. Dongh norm mueiz zoux bun ninh ndau wuov yietv lauh deix zaamv deix ninh mv haiz kuh yiem hnangv nor nor, ninh aengx zorqv diuv daaih jaa. Ninh aengx dorh ndau wuov in daaih jaa, dongh wuov buov in nyei mienh, hopv diuv nyei mienh dorh diuv daaih jaa. Weic haaix diuc? Weic zuqc mv ndunh nqorngv-famv tengx jangx jienv gorngv hopv liuz diuv njiec mingh naaic ndongc haaix yaauc. Buov in njiec mingh ndongc haaix yaauc, ndongc haaix kuh yiem, zoux bun ninh hnangv nor jangx jienv. Mv daaih naaic, tov gorngv diqv dien, tov gorngv diqv dien, zuov deix ndau wuov lauh deix yie daaih dorh mbuo mingh mangc taux mbiaauc bung naaiv. Mbiaauc bung zuov yie dorh mbuo mingh mangc taux thalamus caux hypothalamus. Ndau wuov nyei, mv deix i ziex ndunh nqorngv-famv, mv deix i ziex qongx nqorngv-famv zoux nyei gong naaic ninh guen taux ndau wuov m'jangc m'sieqv, m'jangc m'sieqv fai i hmuangv, dongh wuov duqv yaauc jiex nyei qangx, longx jiex nyei qangx, kuh yiem jiex nyei qangx wuov. Mv ndunh nqorngv-famv tengx jangx jienv hnangv nor, tengx jangx jienv hnangv nor, hnangv jiex daaih nyei a'hmuangx mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei jauv-louc, ndongc haaix kuh yiem, ndongc haaix yaauc, ndongc haaix jorm, ndongc haaix orn-lorqc, ninh tengx mbuo jangx jienv. Liuz aeqv, ninh dongh norm mueiz naaic zoux bun mbuo haiz maiv haih guangc, maiv haih hietv mv njiec, haiz maaih mueiz haic, maiv haih la'kuqv, aengx oix maaih, aengx oix maaih camv jienv mingh, aengx oix maaih maac jienv mingh, aengx oix maaih, aengx oix maaih. Weic zuqc mv deix mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo jangx taux longx jiex nyei, aengx taux jangx taux waaic jiex, ciouv jiex nyei. Mv ndunh nqorngv-famv gengh baav lamh longc haic zoux nyei gong. Mv ndongc naaiv ndau wuov cuotv ndau wuov nzangc siqv daaih bun mbuo mangc kuing siqv naaiv. Naaiv se dongh ih zanc yie gorngv mv ndunh nqorngv-famv siqv naaiv oc, dongh zanc norm dorngx nqorngv-famv zoux nyei gong yiem naaiv. Hnangv naaic ndau wuov nyungc zeiv yie dorh mbuo daaih mangc deix ndau wuov nyungc zeiv. Yie dorh mbuo daaih mangc i norm nyungc zeiv. Maaih camv norm nyungc zeiv nyei mv baac yie ndau wuov gorngv nyungc zeiv camv nor mbuo longc ziangh hoc lauh ndaauv mingh. Ndau wuov norm leiz-baaix nor mbuo guv jienv mangc mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong. Nyungc zeiv yietc nyungc, se gorngv fu'jueiv ninh mingh horqc dorngh doqc sou henv, doqc duqv sou hlang, saaix duqv ndau wuov sing camv fai duqv คะแนน longx, Janx-Taiv waac, Janx-Laauv waac duqv คะแนน longx, ndau wuov nor, zoux bun ndau wuov ninh saaix nyei jauv maaih lamh longc liuz aeqv, duqv fin-saeng zieqv ninh, duqv horqc saeng zieqv ninh, domh mienh diex maac yaac maaih buonc yiem wuov taaih ninh gorngv, O, aa dorn meih gengh ndau wuov, aa sieqv meih gengh hoqc duqv longx haic, ndau wuov meih nyei fin-saeng ndau wuov funx gorngv meih gengh guai haic, maaih hnyouv zoih haic. Die mbuo maa mbuo yaac a'hneiv haic dorn, a'hneiv haic sieqv. Liuz aeqv, duqv ndau wuov nyei nyungc duqv kuaaiv baav piux fai nzuonx daaih liuz aeqv, die fai maa dorh jienv ninh mingh maaiz dongh wuov haaix nyungc ga'naaiv longc dongh ninh oix wuov. Henh gau nor mbuo haiz njiec mv duqv nyaanh tengx ninh maaiz fai haiz siev mv duqv nyaanh tengx ninh maaiz, mv baac mv nzunc aa dorn fai aa sieqv zoux duqv longx haic. Hnangv naaic aa die dorh meih mingh maaiz yietc nyungc dongh meih oix longc nyei wuov benx zingh nyeic bun meih. Fai dorh ninh mingh maaiz dongh haaix nyungc ninh oix nyanc wuov, oix nyanc jiex wuov jaaix nyei, mv baac mbuo buatc ninh zoux duqv longx haic, mbuo a'hneiv ninh, mbuo dorh ninh mingh maaiz yietc norm zingh nyeic bun ninh ndau wuov nyei jangx taux ninh zoux duqv longx, ninh hoqc duqv guai nyei jauv. Naaiv zoux bun ninh maaih hnyouv qaqv, zoux bun mv dauh fu'jueiv maaih hnyouv qaqv. Haaix zanc yie hoqc duqv longx, hoqc duqv hlang, mv daan fin-saeng ndau wuov gorngv orn hnyouv waac hnangv, nyei die yaac a'hneiv yie, nyei maa yaac a'hneiv yie, bun zingh nyeic yie. Naaic zoux bun ndunh gorngv-famv jangx jienv maiv haih la'kuqv dongh wuov zoux longx duqv zingh nyeic, zoux longx duqv mienh zipv mienh taaih nyei jauv. Mv baac se gorngv ninh hoqc duqv longx, ninh zoux duqv longx, nzuonx biauv mingh, die maa liemh mv guen taux ninh. Die maa liemh mv jangx taux ninh, mv tengx ninh saauv taux ndau wuov ninh zoux duqv longx nyei jauv. Yiem horqc dorngh fin-saeng gorngv longx nyei waac bun ninh, mv baac nzuonx biauv daaih, die mbuo mv guen, maa mbuo mv guen. Maaih deix domh mienh liemh mv guen fu'jueiv. Fu'jueiv mingh horqc dorngh hoqc hiuv nyei jauv longx ciouv, domh mienh liemh maiv guen, maiv goux, maiv hiuv yietc nyungc. Hnangv nor zoux bun mv dauh fu'jueiv ndortv hnyouv haic. Yiem horqc dorngh ganh dauh fu'jueiv, dongh ninh mbuo zipv zingh nyeic nyei ziangh hoc, maaih domh mienh mingh mangc, maaih domh mienh mingh mbienx, maaih domh mienh yiem wuov orn hnyouv ceng ninh mbuo. Aeqv, yie nyei die mv daaih ciepv mv daaih mangc yie, nyei maa mv daaih ciepv mv daaih mangc yie. Zoux bun dauh fu'jueiv ndortv hnyouv gau. Naaiv ninh yaac jangx jienv, ninh yaac mv la'kuqv. Ninh yaac jangx jienv, ninh yaac mv la'kuqv. Weic zuqc yiem ninh nqorngv-famv gu'nyuoz mi'aqv. Jiex mingh ndau wuov, mv nzunc naaiv gorngv benx nyungc zeiv taux i hmuangv. A'jang wuov gorngv taux ndau wuov nyungc zeiv bun ndau fu'jueiv. Mv nzunc naaiv yie dorh mbuo daaih mangc taux mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong, lengc jeiv nyei bun taux mbuo ndau wuov hmuangv doic gu'nyuoz benx i hmuangv. Se gorngv ndau wuov haaix zanc auv fai nqox zoux duqv haaix nyungc longx nyei, fai mv ndongc haaix longx mv baac ninh longc hnyouv zoux nyei, ninh longc ziangh hoc nyei, ninh zoux daaih, ninh mbenc daaih, ninh nyei auv yaac ndau wuov zieqv ninh, fai ninh nyei nqox yaac zieqv ninh, ceng deix ninh gorngv, O, meih gengh ndau wuov jienh haic aqv. Ih hnoi meih zoux haaix nyungc haaix nyungc wuov, buatc meih zoux duqv longx, meih zieqv jui fai ndau wuov nyei fioux biauv fai zouv nyanc zouv hopv fai, ndau wuov mv gunv ninh zoux haaix nyungc, mbuo buatc ninh zoux nyei gong liuz wuov, mbuo zieqv ninh, mbuo laengz zingh ninh, Laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie gong camv haic, yie nzuonx biauv zaih. Mv baac nzuonx taux biauv daaih buatc meih zorqv biauv fioux sung, ndau wuov nyei mbenc nyanc mbenc hopv, yaac tengx fu'jueiv liuc leiz ninh mbuo nyei horqc dorngh nyei sou. Yie nzuonx taux biauv daaih yie za'naaic ndau wuov nyei duqv meih liuc leiz mv deix gong-bou muonc bun yie mi'aqv. Laengz zingh haic meih. Hnangv naaic ninh ziouc duqv zipv hnyouv qaqv gorngv, Yie nyei auv fai yie nyei nqox buatc longx yie zoux nyei gong. Liuz aeqv, mv daan gorngv longx bun ninh hnangv, mv baac haih maaih yietc nyungc zingh nyeic bun ninh. Haih maaih yietc nyungc zingh nyeic bun ninh. Janx-Meigaa Janx nor ninh mbuo zom dangh nzuih. Maaih deix nor ninh mbuo qam, mbuo mienh nor mv nzengc hnangv nor zoux oc. Mbuo laengz zingh mv baac mbuo maaih deix mbuo laengz zingh yiem hnyouv hnangv, mbuo mv gorngv cuotv nzuih. Liuz aengx mingh qam ninh, laengz zingh ninh, aengx zom nor, wuov nzunc naaiv nziex ndau wuov haih liemh zeih duih borqc fai liemh zeih duih mbiungc fai mba'ong ndau wuov pung-paengx nyei, maaih deix mbuo mv zoux guenx. Mv baac Janx nor ninh mbuo zoux guenx. Aeqv, dongh ninh mbuo zoux longx nyei jauv naaiv, maaih deix auv zieqv duqv lengc jeiv nyei m'jangc dorn oc. Auv zieqv duqv nqox zoux longx nyei jauv liuz aeqv, bun gorngv nyungc baav longx nyei waac bun ninh. Mv daan naaic hnangv, aengx maaih yietc norm lengc jeiv nyei domh zingh nyeic bun ninh. Wuov nzunc nor, ndau wuov se mv norm domh zingh nyeic se fu'jueiv mv qiemx zuqc hiuv oc. Ndau wuov mbuo ganh i hmuangv hiuv nyei zingh nyeic wuov, yie gorngv hnangv nor hnamv daaih mienh muoz bieqc hnyouv. Hnangv naaic zoux bun nqox aengx gauh jienh, aengx gauh jienh, duih hnyotv ninh yaac mingh ndaam dungz, ninh yaac uix jai, ninh yaac uix fu'jueiv tengx nzaaux sin, tengx ndau wuov liuc leiz. Se gorngv dongh ninh, dongh nqox oix nyei domh zingh nyeic, auv haih mbenc duqv bun ninh nor, bun ninh duqv zipv hnyouv qaqv camv gaux. Liuz ninh nyei norm nqorngv-famv, ndunh nqorngv-famv jangx jienv aqv, haaix zanc yie zoux longx nor, ih muonz duqv donx hnaangx nziouv nziouv nyei, ih muonz duqv donx lai nziouv nziouv nyei, kuv kuv nyei nyanc. Ninh nyei nqorngv-famv jangx jienv naaic bun ninh mv haih la'kuqv. Fih hnangv nyei, auv duqv zipv nqox nyei hnamv, duqv zipv nqox ndau wuov gorngv laengz zingh nyei waac fai duqv zipv ndau wuov nqox bun nyungc baav zingh nyeic, buatc auv zoux gong kouv, liuz mbuo nzepv deix baav nyaanh daaih, ndau wuov mv bun ninh hiuv. Taux ninh nyei sai-nyeic hnoi fai lengc jeiv nyei hnoi, mbuo bingx jienv maaiz ndau wuov nyungc baav zingh nyeic daaih bun ninh, bun ninh za'naaic jangx duqv maiv la'kuqv. Taux yie nyei cuotv seix hnoi, yie nyei nqox hnangv nor zoux longx bun yie. Taux yie mbuo dorng jaa nyei hnoi, buangv hnyangx nyei ziangh hoc, houc taux dorng jaa nyei hnoi, nyei m'jangc dorn hnangv nor hnangv nor zoux bun yie. Za'naaic buov bieqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv mingh, zoux bun ninh mbuo jangx jienv maiv la'kuqv. Mv baac se gorngv mbuo sekv-sekv nyei yietc nyungc mv zoux, yietc joux waac mv gorngv nor, hnangv nor, mv ndunh nqorngv-famv jangx jienv aqv loh. Yie nyei cuotv seix hnoi, ninh daaih sekv lu nzieqc nyei, caux jienv doic mingh saau laangz mingh nziaauc, liemh mv guen taux yie. Ndau wuov nyei, yie butv baengc nyei ziangh hoc, yaac mv buatc ninh yiem biauv, ndau wuov goux mangc yie. Mv baac maaih ziangh hoc caux jienv ninh nyei doic mingh naaiv mingh wuov zoux ziex nyungc nyei, gapv doic hopv diuv jiex naaiv jiex wuov nyei, mv baac mv buatc yie. Mv ndunh nqorngv-famv ziouc jangx jienv aqv. Mbuoqc mv duqv aqv. Nqox maiv hnamv mbuo, nqox guangc mbuo, nqox maiv zieqv mbuo. Ninh ziouc zoux bun m'sieqv dorn hnangv haaix nor cui ga'qiex, mv mbuoqc qiex. M'sieqv dorn mv buangv hnyouv m'jangc dorn, maaih deix ninh mbuo ngopv cuotv nzuih, maaih deix ninh mbuo liemh mv gorngv, ninh mbuo siou yiem jienv hnyouv gu'nyuoz, butv jienv ga'qiex yiem hnyouv gu'nyuoz. Liuz hitv deix m'jangc dorn mingh lorz nyanc nyei ziangh hoc, ninh yiem nqorngv-famv gu'nyuoz jangx jienv gorngv, Ih hnoi meih liemh mv tengx yie, meih pienx yie, meih liemh mv zieqv yie, gorngv waac mun yie, doqc yie, hitv daaih lorz yie zoux hnyouv ndamc ndortv taux ndaangc mingh. Mv ndunh nqorngv-famv zoux nyei gong hnangv nor. Se gorngv mv ndunh nqorngv-famv mv zoux gong nor, mienh muoz, mienh zoux mun mbuo, mbuo yaac mv guen mv goux. Mienh zoux longx bun mbuo, mbuo yaac maiv jangx. Mbuo za'naaic hnangv ndau wuov ninh mbuo longc ga'naaiv, ninh mbuo longc buoz zeix daaih nyei jaa-sic nor, hnangv mbuo longc buoz zeix daaih nyei jaa-sic naaic, ninh mv maaih mv deix ndau wuov ga'qiex, ninh mv hnamv taux mv deix jauv oc. Mv baac ngopv nyei jauv, guaix nyei jauv, zoux bun zoux longx nyei mienh mv duqv ceng, mv duqv taaih, mv duqv zingh nyeic liuz, duqv ngopv duqv guaix nor, ninh yaac jangx jienv nyei. Ninh nqorngv-famv yaac tengx ninh jangx jienv nyei. Dingc hnoi maiv zuqc zoux lorqc. Zoux daaih mv nangc nzueic deix, zoux daaih mv nangc ndau wuov yaauc deix hnangv. Meih nyei auv ngopv tin ngopv deic nyei, dorh meih cuotv laangz mingh gorngv, dorh meih mingh beiv dauh beiv dauh, wuov dauh nyei nqox maaih buo dauh longx gau, zoux hnyouv yaauc gau, yie nyei nqox naaic mv maaih buo dauh. Ndunh nqorngv-famv ninh jangx jienv, dingc hnoi yie maiv zoux. Meih dorh yie mingh hnangv nor beiv wuov dauh beiv wuov dauh nyei, maaih dorh yie mingh gorngv duqv ndongc naaic nyei, zoux bun yie nyaiv. Hnangv naaic yie maiv zoux gauh longx, yie mv gunv meih. Meih nqorngv-famv tengx mbuo jangx jienv liuz aqv, i hmuangv haih maaih longx yiem naaiv, haih maaih fin-saeng fin-saengx yiem naaiv. Mv deix m'nqorngv-famv zoux nyei gong naaiv, ninh daaih zien haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ninh hnangv haaix nor zoux nyei gong. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc njaaux ninh, oix zuqc gunv njiec ninh gorngv, mv deix jauv-louc benx cuotv daaih bun yie caux yie nyei nqox. Mv baac se gorngv yie hnangv nor zoux jienv mingh nor, maaih haaix nyungc longx bun yie? Maaih haaix nyungc longx bun yie nyei nqox? Maaih haaix nyungc longx bun yie? Maaih haaix nyungc longx bun yie nyei auv? Zoux bun yie mbuo i hmuangv nyei jaa naaic hnangv haaix nor? Se gorngv ei naaiv mingh, yie yaac longc ga'qiex, yie nyei auv yaac longc ga'qiex nor, yie mbuo i hmuangv nyei jaa naaic hnangv haaix nor? Mbuo hmuangv doic nyei jaa naaic hnangv haaix nor? Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor buatc mbuo? Yie longc ga'qiex bun yie nyei nqox, Tin-Hungh hnangv haaix nor mangc yie nyei hnyouv? Yie longc ga'qiex bun yie nyei auv, Tin-Hungh hnangv haaix nor mangc mbuo nyei hnyouv? Ni, mv duqv m'nqorngv-famv tengx mbuo mingh corngh taux naaic, tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei ga'qiex, bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei gamh nziex, mbuo nyei nzauh heix. Liuz aeqv, tengx mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Ndau wuov nyei, weic ziangh hoc jiex daaih lauh aqv nor, yie dorh mbuo mingh mangc deix taux ndau wuov, yie dorh mbuo mingh mangc deix Ging-Sou, dorh mbuo mingh mangc deix ndau wuov Ging-Sou maaih deix ndau wuov porv mengh nyei waac, maaih deix nyungc zeiv wuov, yie duqv gorngv mbuox mbuo camv aqv nor, hnamv daaih mv deix naaiv mbuo nqenx cuotv aqv. Ndau wuov nyei mbuo longc yietc norm ziangh hoc mi'aqv. Gorngv lauh ndaauv deix mienh muoz oix njormh fai maaih deix yaac haiz ndau wuov ndaauv haic fai. Naaiv yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou. Ging-Sou yiem 1 Bide 5 zaang 7 yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc zorqv yietc zungv you nzauh. Meih nzauh heix nyei jauv, yie nzauh heix nyei jauv, oix zuqc zorqv yietc zungv mbuo nyei you nzauh, mbuo nzauh heix nyei jauv guangc bun ninh. Ninh naaiv haaix dauh? Guangc bun mbuo nyei Tin-Hungh, guangc njiec hietv njiec bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Se gorngv meih hoqc zorqv meih nyei you nzauh, se gorngv meih hoqc zorqv meih nzauh heix nyei jauv juiz bun Ziouv Yesu, weic zuqc ninh ndaam mi'aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax Yesu ndaam meih nyei nzauh heix, ninh ndaam yie nyei nzauh heix. Yesu ndaam meih nyei nzauh kouv, ninh ndaam yie nyei nzauh kouv. Se gorngv mbuo hoqc juiz mbuo nyei nzauh heix, mbuo nyei gamh nziex nyei jauv, mbuo maiv haih gunv duqv nyei, za'gengh yiem hnyouv juiz bun Ziouv Yesu, juiz bun Ziouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc oix goux jienv meih nyei hnyouv. Tin-Hungh oix goux jienv yie nyei hnyouv. Zeiz nyei mienh muoz, se gorngv mbuo nzauh heix mbuo nyei nqox, ninh mv ziepc zuoqv bun mbuo, mbuo nzauh heix mbuo nyei auv maiv ziepc zuoqv bun mbuo, meih ndongc haaix nzauh heix yaac mv goiv ninh nyei hnyouv lorqc. Meih ndongc haaix nzauh heix yaac mv tengx ninh ndau wuov nyei aengx zoux gauh longx faaux lorqc. Meih ndongc haaix nzauh heix yaac mv tengx meih aengx gauh maaih hnyouv qaqv faaux, weic zuqc nzauh heix nyei jauv kungx nimc mbuo nyei qaqv cuotv. Nzauh heix nyei jauv kungx zoux bun mbuo kouv njiec, zoux bun mbuo hniev njiec, zoux bun mbuo aqc njiec, zoux bun mbuo nzauh camv faaux hnangv, mv maaih longx. Hnangv naaic, Ging-Sou cai mbuox mbuo gorngv, oix zuqc zorqv mbuo nyei you nzauh, mbuo nyei gamh nziex, mbuo nyei nzauh heix. Ih zanc se gorngv meih saauv yiem meih nyei ziangh maengc, yie sienx gorngv meih maaih ziex nyungc nzauh heix. Meih nyei cai-doix yaac maaih ziex nyungc nzauh heix. Meih nyei hmuangv doic maaih ziex nyungc nzauh heix. Se gorngv mbuo kungx ei mbuo nzauh heix nyei jauv nor, naaiv maaih haaix nyungc longx bun mbuo? Mbuo zuqc nqamv fingv mbuo nyei mv ndunh nqorngv-famv. Nqamv fingv dongh jangx yie ziux bun mbuo mangc mv ndunh nqorngv-famv wuov, nqamv ninh fingv daaih. Mbuo nyei nqorngv-famv naaic mbuo oix zuqc hoqc njaaux ninh, donv ninh. Se gorngv mbuo kungx ei mbuo nzauh heix nyei jauv hnamv jienv mingh, buih jienv mingh, nzamc jienv mingh, corngh jienv mingh nor, tengx duqv haaix nyungc longx bun mbuo? Jiex daaih mbu'ziex hnyangx naaiv mbuo hnamv ndongc naaic nyei camv, nzauh heix ndongc naaic nyei camv, goiv yienc haaix nyungc? Tiuv duqv haaix nyungc? Maaih haaix nyungc longx faaux? Mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei nqorngv-famv daaih aengx hnamv nzuonx, aengx zaah mangc mbuo ganh. Se gorngv mv benx tengx mv duqv nor, mbuo oix zuqc hoqc donv ninh dingh njiec. Mbuo oix zuqc hoqc donv ninh sienc njiec. Donv ninh sienc njiec nyei jauv oix zuqc dorh Ging-Sou nyei zien leiz bieqc daaih tengx mbuo nziang, tengx mbuo mbenc hnyouv. Mbuo mangc yiem Singx Nzung Sou 18 zaang da'nyeic yiemc. Singx Nzung Sou da'yietv zaang, 18 zaang da'nyeic yiemc. Ndaawitv Hungh Diex maaih qangx ninh nzauh heix gau, ninh gengh nyiemv jienv daux gaux. Ndaawitv Hungh yietc zungv benx hungh diex. Yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc mbuo buatc ndau wuov hungh diex camv gau, ziex dauh hungh diex, mv maaih yietc dauh hungh diex nyiemv camv, nyiemv maac, nyiemv duqv kouv ndongc Ndaawitv Hungh Diex. Ndaawitv Hungh Diex benx yietc dauh mbuo baamh mienh buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic camv, buangh zuqc nzauh heix nyei sic camv gau. Ninh nzauh heix nyei jauv naaic saauv maiv zienx, weic zuqc ninh nyei win-wangv camv gau, mv zeiz hungh hec. Ninh hnangv nor mbuox mbuo, ninh hnangv nor mbuox mbuo taux nzauh heix. Meih caux yie mbuo nzauh heix camv nyei mv baac mv maaih haaix dauh nzauh heix ndongc Ndaawitv Hungh Diex. Ninh nyiemv jienv, liouc jienv wuom-mueic, gueic jienv tov Tin-Hungh, zorqv ninh nyei nzauh heix nyei jauv bun Tin-Hungh jiex nzunc jiex nzunc nyei. Ging-Sou gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv. Ndaawitv Hungh Diex hiuv duqv gorngv ninh ganh mborqv jaax bieiv, ninh ndau wuov nyei mborqv hingh ziex dauh ziex dauh ndau wuov hungh diex caux ziex guanh ziex guanh baeng maanh. Mv baac ninh nzauh heix, weic zuqc corc maaih camv haic, mborqv maiv hingh, mborqv mv gaengh ziangx. Ninh nyei win-wangv zunc ninh biaux, nyiemv jienv biaux yaac maaih. Ninh hnangv nor, ninh buangh zuqc nyei, ninh seix liuz mueiz, ninh hnangv nor gorngv mbuox Ziouv Tin-Hungh. Mv deix waac yaac hnangv nor njaaux meih caux yie. Ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv njoux yie, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Mienh muoz, gorngv mbuo mangc taux, mbuo nzamc taux, mbuo dorh daaih saauv taux mbuo nzauh heix nyei jauv, yietc zei saauv, yietc zei camv, yietc zei fiev njiec, ninh nyei daan yietc zei ndaauv faaux. Mbuo hoqc zorqv yietc kang yietc kang nyei nzauh heix juix bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac daaih benx nanv duqv jienv nyei cong-mengh gorn-ndoqv daaih zorc mbuo ganh, daaih tengx mbuo ganh aengx henv faaux laamz zaux mingh wuov ndaangc. Hnangv naaic, norm leiz-baaix mbuo kauv hoqc nyei buonc se tov njiec nzengc mbuo naaiv. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh nyei fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux naaiv norm leiz-baaix gorngv taux nyei nzauh heix nyei nqorngv-famv. Gengh maaih eix leiz oc, maaih eix leiz longx haic bun mbuo, duqv bun mbuo hnamv taux gorngv ei zoux haaix nyungc jiex nzunc mbuo nyei hnamv nyei jauv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv nyei jauv, hnamv nyei jauv oc, maaih haaix nyungc nyei eix leiz lorqc. Maaih deix mienh zoux mbuo mun daaih, mbuo norm nqorngv-famv daaih jangx jienv maiv haih la'kuqv fai, fai maaih deix dongh mienh zoux longx bun mbuo oc, liuz mbuo zanc-zanc jangx jienv dongh zoux longx maaih en, maaih en bun mbuo nyei wuov deix mienh hnangv, hnangv nzaeng gorngv nor, mbuo maaih jiex nzunc mbuo maaih gamh nziex fai nzauh heix fai, fai mun hnyouv fai, a'hneiv fai, njien-youh fai, orn-lorqc fai, fai daaih yiem naaiv norm nqorngv-famv orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv jangx fin-saeng gorngv nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic. Hnangv gorqv-kaeqv aac, meih duqv mueic jieqv yie oc. Wuov norm hnyangx, norm hnyangx wuov nyei cuotv seix hnoi orqc, meih maaiz norm iPad, iPad Air bun yie weic zoux Tin-Hungh nyei gong. O, yie a'hneiv gorx. Hnangv naaiv nor, naaiv benx yietc norm nyei a'hneiv nyei jauv orqc, yiem mbuo nyei nqorngv-famv duqv ziangx jienv orqc. Naaiv benx longx haic, laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo dongh auv fai nqox fai orqc, dongh ninh mbuo zoux longx bun mbuo nyei mbuo nor jangx jienv orqc, yaac laengz zingh. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor mangc gaax, zuqc zom dangh nzuih fai aengx qam dangh fai, ga'kaav zuqc zom dangh nzuih fai qam dangh lorqc. O, sin bieiv yiem yiem nyei, haaix nor zoux nor. Gorngv haaix nziangx lorqc. Laih mueic jieqv meih lorqc, meih naaiv se hiuv duqv meih hnamv meih yaac zoux ziex nyungc bun meih longx gorx, mv baac yie haiz tengx meih nzauh heix haic, nzauh heix haic, meih mv zoux bun meih nyei. La'gorngv jatv deix hnangv. Naaiv fin-saeng gorngv nyei jauv se norm m'nqorngv-famv naaic, fin-saeng gorngv, mienh zoux longx mbuo yaac jangx, mienh zoux waaic mbuo yaac jangx. I nyungc jangx jienv norm m'nqorngv-famv. Naaiv se gorngv hnangv gorngv yie hnamv, yie maaih norm m'nqorngv-famv hlo fai m'nqorngv-famv faix deix jauv naaic, fin-saeng gorngv dauh dauh maaih. Naaiv yie zorqv daaih hnamv yie nzamc taux nyei, jiex daaih nyei jauv naaiv yie maaih haaix nyungc yie jangx. Liuz naaiv yie lingc qaqv jangx maaih haaix nyungc mienh zoux longx bun mbuo, mbuo jangx jienv hnangv la'kuqv fai? Naaiv mv baac maaih camv nyei. Mienh zoux mun bun mbuo, mbuo hnangv la'kuqv fai? Mv baac haaix zanc gorngv maaih nyei mv baac haiz mv nangc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo haih guangc zuiz fuqv nor mbuo mv nangc jangx deix jauv. Yie naaiv haiz laengz gengh ih zanc zorqv daaih hnangv nor hnamv caux taux deix jauv naaiv za'gengh laengz zingh haic. Naaiv yie laengz zingh ndongc waac, yie jangx fin-saeng gorngv nor jangx taux mienh zoux longx bun mbuo nor mbuo hnangv la'kuqv nor. Zinh ndaangc ndongc waac yiem aav lamh dorng jaa ziangh hoc zoux gong nyei jiu-baang, ndau mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv zong nyuoz naaic daaih kouv nyei, biauv zong nyuoz naaic kouv nyei, domh mienh daaih hnangv tengx mbuo mbenc haaix nyungc la'haaix, mbuo ganh zuqc mbenc la'haaix nor yiem wuov jiu-baang. Naaiv maaih dauh ndongc waac mienh gox mienh, jiu-baang diev nyei m'sieqv dorn lorqc. Naaiv ninh hiuv duqv yie oix gorngv auv, naaiv maiv haaix nyungc, mbuo hnamv daaih oix gorngv auv nor, naaiv ninh naaic gaax mbuo maaih haaix nyungc nyei fai maaih gorngv auv naaic maaih deix siou-sietv, maaih deix nyungc ga'naaiv, maaih buoz-ndoqv nzaeng laaix fai dangh gaengh maaih haaix nyungc naaic. Naaiv ninh bun duqv norm buoz-ndoqv nzaeng, bun duqv norm buoz-ndoqv nzaeng daaih. Naaiv ninh heuc ninh gorngv meih dorh jienv norm buoz-ndoqv nzaeng mingh gorngv meih auv, dangh bun meih auv, bun meih ndongc waac meih hnamv wuov dauh nor, weic zuqc norm buoz-ndoqv nzaeng naaiv, ninh gorngv ninh m'jangc dorn bun ninh daaih. Gorngv ninh wuov zanc gorngv daaih. Ninh yie haiz mv joux waac ninh yie hnangv la'kuqv nyei, yie hnangv la'kuqv ninh gengh bun norm buoz-ndoqv nzaeng daaih. Ninh naaiv yie funx jienv gorngv haaix zanc ndongc waac mbuo nyei dorn mingh gorngv diex dauh, mbuo zuqc zorqv norm buoz-ndoqv nzaeng bun. Hnangv daaih norm buoz-ndoqv nzaeng daaih benx mbuo nyei jiez gorn nyei, hnangv gorngv Tin-Hungh nyei en, liuz nor mbuo haih norm buoz-ndoqv nzaeng borqv jienv mingh mbuo nyei fingx, mbuo ganh nyei buonc, buonc mv zeiz mbuo nyei fingx, mbuo ganh nyei buonc. Fin-saeng gorngv taux naaic yie haih jangx taux dauh nor, yie waac dorc lorqc, zoux gux nor zungv zoux dorc. Ninh za'gengh ih zanc ninh mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Ninh zoux naaiv deix jauv naaic mbuo maiv la'kuqv aqv laah. Weic zuqc mbuo norm ziangh hoc mbuo gengh haiz qiemx zuqc gorngv daux gaux hnangv naaiv nyungc laaix. Naaiv maaih buoz-ndoqv nzaeng daaih nor mbuo dorh jienv mingh gorngv auv liuz nor nyei, nqa'haav nyei m'sieqv dorn dangh jienv norm buoz-ndoqv nzaeng gorngv ziangx, jangx baac dangh jienv norm buoz-ndoqv nzaeng nzuonx taux jiu-baang, ninh buatc, ninh nanv jienv yie m'sieqv dorn nyei buoz. Yie buatc ninh a'hneiv gorx, ninh a'hneiv gorx, yie mbuo yaac laengz zingh ninh gorx. Yie daaih gorngv mbuox yie m'sieqv dorn gorngv norm buoz-ndoqv nzaeng daaih yiem ninh daaih. Naaiv haaix zanc ninh la'kuqv, ninh zanc-zanc daux gaux weic yie mbuo. Naaiv za'gengh haiz, naaiv benx nyungc dongh wuov haiz jaax fin-saeng gorngv nor haiz jangx jienv hnangv la'kuqv oc. Mv horpc zuqc la'kuqv yaac mv hnangv la'kuqv nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv jaax fin-saeng gorngv dongh wuov jangx yaauc nyei, dongh wuov m'sieqv dorn zoux bun mbuo jangx longx nyei yaac mv longx nyei yaac maaih. Naaiv yie jangx gorngv maaih haaix nyungc la'haaix naaic. Yie hnamv daaih aav laai mv baac maaih lorqc, aav laai gorngv taux iPad wuov. Yie hnamv daaih nyei m'sieqv dorn mv baac zoux ziex nyungc bun yie longx nyei. Zoux bun maaiz nyungc bun la'haaix naaiv longx nyei, mv baac yietc nyungc nyei m'sieqv dorn zoux bun yie, yie zungv mv haih la'kuqv se dongh wuov dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaiv benx mienh jomc mienh, kouv naanc nyei mienh, mv maaih zinh maiv nyaanh, mv maaih haaix nyungc longc. Mbuo daaih jomc nyei maaih, gengh maaih nduqc norm sin, liuz nor maaih diuh qiex nor, za'gengh zoux gong hnangv. Nor m'sieqv dorn ninh maiv nqemh nyei, ninh maiv nqemh nor ninh caux mbuo dorng jaa ninh maiv nqemh, caux jienv mbuo mingh haaix ndau yaac mingh, mingh haaix ndau yaac mingh. Dongh mv norm jauv, dongh mv norm eix leiz naaiv, nyei maengc yie mv haih la'kuqv nyei m'sieqv dorn nyei eix leiz, ninh nyei hnyouv. Mv gorngv mbuo kouv nyei, wuov norm ziangh hoc wuov hnangv daaih maaih mienh hnamv nyei m'sieqv dorn camv nyei lorqc, maaih ziex dauh butv zoih mienh la'haaix, maaih ziex dauh dongh wuov gengh maaih zinh maaih nyaanh nyei, hnangv gorngv mingh wuov bung nziex haiz gauh kuh yiem deix fai, mv baac ninh daaih caux mbuo nyei, ninh daaih caux mbuo gan mbuo nyei. Yietc nyungc zungv mv haih la'kuqv nyei m'sieqv dorn nyei maengc se ninh zoux bun yie se dongh mv norm dorngx ninh maaih hnyouv hnamv mbuo yaac caux jienv mbuo kouv naanc, ndortv naanc jauv yaac buangh jiex daaih i laanh tengx jienv, juangc jienv jauv yangh fu-sux Ziouv taux ih zanc. Se naaiv yietc nyungc mv haih la'kuqv, haih la'kuqv. Hiuv duqv laai mv baac maaih, laai mv baac maaih nyei. Laai meih ndongc waac, aa meih hiuv duqv aa meih hnamv meih nyei, zoux ziex nyungc bun meih nyei nor, Meih zoux haaix nyungc bun aqv meih gorngv deix gaax. Janx jangx mv cuotv naaic, za'gengh janx mv duqv naaic. Meih mv naaic mbuox yie mbenc jangx yie liemh zeih hnamv cuotv aqv. Hnangv naaic nor wuov, lengc jeiv nyei hnangv mbuo jangx gorngv taux mv ndunh ngorc faam orqc, maaih jangx longx nyei, longx nyei jauv naaic bun mbuo horpc zuqc jangx liuz mv horpc zuqc la'kuqv. Mv baac dongh zoux mbuo mun hnyouv wuov deix wuov, zoux mbuo mun hnyouv fai dongh mbuo mv horpc zuqc siou nyei mv baac mbuo siou jienv yiem hnyouv, naaiv se dongh hnangv jangx gorngv zoux daaih hnangv jangx gorngv benx hoic zuqc mbuo wuov bung nor. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, fin-saeng ziex dauh yie hnamv daaih longx wuov bung nor mbuo horpc zuqc jangx jangx jienv. Hnangv jangx gorngv kaeqv gorngv maaih dauh janx-dorc bun mbu'ndongx nzaeng ninh, liuz dongh ninh dorng jaa nyei hnoi. Mv baac dongh mbuo mun hnyouv nyei wuov bung nor oix naaic diqv dien fin-saeng, maaih ziex dauh dongh ninh mun hnyouv ninh mbuo oix zorqv cuotv fai oix la'kuqv fai yaac maiv haih la'kuqv. Lengc jeiv nyei mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc haaix nyungc nyei za'eix fai mbuo haih mingh lorz ndie-sai, heuc ndie-sai ndunh ngorc faam fai nyei orqc, heuc ndie-sai paaix zorqv guangc meih fai orqc. Haaix nyungc za'eix dongh wuov bun mbuo haih zorqv mun nyei jauv cuotv yiem mbuo nyei ngorc faam naaic. Zeiz nyei. Longc jienv haic laai joux waac se benx ndau wuov maaih jaax-zinh haic nyei waac naaic. Mienh ninh mbuo mingh lorz orn hnyouv sai se mingh lorz ninh nyei waac-dau bun taux m'joux waac naaic. Yiem Meiv Guoqv nor, ndau wuov nyei mbuo mingh buangh ninh mbuo orn hnyouv sai, mbuo kungx mingh naaic waac bun ninh mbuo dau mbuo nyei waac hnangv naaic. Meiv Guoqv nyei ziangh hoc nor, yietc norm ziangh hoc naaic 200 fai 200 mingh lorz 300 ndorn Meiv Guoqv nyei nyaanh yietc norm ziangh hoc. Mbuo mingh kungx mingh zipv lorz ninh mbuo nyei cong-mengh. Naaic ndau wuov nyei jiex daaih nyei jauv, mbuo nyei nqorngv-famv se hnangv wuov mbuo maaih CD fai mbuo maaih tape, jiex ndaangc jiez gorn nor mbuo maaih cassette tape, ih zanc nor mbuo maaih CD. Ndau wuov mbuo hnangv mbuo bungx nzung nor, mbuo nyei yietc kuaaiv CD naaic ninh maaih nzung camv nyei, maaih diuh baav naaic mbuo oix muangx gau weic zuqc haiz horpc hnyouv doix hnyouv. Mv baac maaih diuh baav naaic mbuo haiz mv maaih mueiz yaac haiz zaamv gau, haiz ndau wuov nzung yaac mv benx muangx, lorz nzox yaac mv doix hnyouv. Mbuo haih gunv njiec mbuo nyei dongh wuov zoux bun mbuo mun mbuo mv oix jangx nyei wuov naaic, mbuo maiv haih la'kuqv nzengc oc, maiv haih la'kuqv. Maaih deix mienh gorngv taux wuov dauh nyei mbuox ninh cuotv daaih. Za'naaic ndau wuov hnangv mbuo yietv zorqv kuaaiv cassette fai CD ninh mingh yietv bungx taux norm dorngx ninh cuotv daaih. Fai mbuo buatc wuov norm fangx taux wuov dauh mienh ninh yietc zaqc cuotv daaih. Weic zuqc nyungc-nyungc benx cuotv daaih naaic ninh gengh buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan mingh daaih caux mbuo yiem jienv wuov nyei. Aeqv, mbuo haih gunv duqv njiec se dongh wuov benx cuotv daaih nyei sic zoux bun mbuo mun hnyouv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, mbuo maiv oix mingh jangx, maiv oix mingh nzamc wuov, ninh yietv benx cuotv daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc janx gorngv nor retrain mbuo nyei nqorngv-famv, retrain mbuo nyei thinking, njaaux mbuo nyei nqorngv-famv gorngv, ndau wuov nyei, meih bun yie jangx taux naaiv, mv baac yie mv oix mingh nzamc naaic, yie mv oix mingh buih naaic, mv dungx mingh uix ninh. Nyungc-nyungc yietv benx cuotv daaih naaic, se gorngv janx waac gorngv mbuo entertain ninh, mbuo aengx corngh gauh camv mingh, mbuo aengx nzamc camv mingh, mbuo aengx buih camv mingh, lorz norm dorngx beiv, lorz norm dorngx beiv nor, hnangv mbuo dorh wuom mingh fuqv ninh. Mbuo dorh wuom mingh fuqv ninh, mbuo dorh ga'naaiv mingh uix ninh nor, ninh haih hlo jienv, hlo jienv, hlo jienv faaux. Mv baac ninh yietv benx cuotv daaih, mbuo yietv jangx zuqc, mv baac mbuo haih mbuox gorngv, O, naaiv jiex daaih nyei jauv mi'aqv. Yie mv mingh nzamc ninh, yie mv bun ninh gunv yie, yie mv bun mv deix jauv gunv yie aqv. Nor mbuo ziouc haih hnangv janx waac gorngv nor, zatv ninh njiec. Mbuo nyei nqorngv-famv bun mbuo haiz, mv baac mbuo haih mbuox ninh gorngv, ndau wuov nyei, mbuo haih mbuox mbuo nyei nqorngv-famv gorngv, Meih mv zuqc daaih play trick caux yie. Naaiv benx jiex daaih nyei jauv, yie hingh mi'aqv. Maaih Yesu nyei buoz-nziaamv tengx yie hingh mi'aqv. Yie mv oix mingh nzamc, yie mv oix mingh buih, yie mv oix mingh corngh taux naaic aqv. Liuz aqv, gaanv jienv lorz diuh nyei nyungc daaih hnamv div jiex. Gaanv jienv dorh diuh nyei nyungc longx nyei jauv daaih hnamv div jiex corngh jiex nor, mbuo ziouc zorqv dongh wuov mbuo mv oix kang naaic ninh za'naaic zatv njiec mi'aqv. Naaiv mbuo zorqv longx nyei daaih an faaux gu'nguaaic. Mbuo zorqv longx nyei daaih an faaux gu'nguaaic, dongh wuov mun mbuo nyei wuov naaic, mbuo yietv haiz liuz, mbuo za'naaic liemh zeih tiuv mbuo nyei nqorngv-famv, mv dungx mingh hnamv ninh, mv dungx mingh buih ninh, mv dungx mingh nzamc ninh, mv dungx mingh corngh taux ninh liuz, gaanv jienv lorz ganh nyungc dongh wuov mbuo eix duqv zuqc wuov daaih hnamv div jiex ninh, dorh daaih ndau wuov hnangv janx waac gorngv distract ninh, zoux bun ninh leih mbuo go mingh. Mbuo gengh oix zuqc haih zoux duqv nyei. Ninh, mbuo haih njaaux mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor zoux, zoux duqv nyei. Mbuo ganh naaiv dauh dauh yaac haih zoux nyei. Mbuo yietv jangx taux benv hnangv taux mv dauh lov ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc haaix nyungc. Mbuo yietv mangc fangx, mbuo yietv buatc taux fai mbuo nyei buoz maaih norm naanx, ninh hngaqv mbuo. Liuz maaih norm naanx, haaix zanc mbuo buatc norm naanx nor, mbuo ziouc jangx taux mv dauh lov aqv. Mbuo zuqc mbuoqc mv duqv aqv, mv baac mbuo haih mbuox mbuo ganh gorngv, zeiz nyei, mv norm naanx naaiv benx jiex daaih nyei naanx, yie mv haih zorqv cuotv, mv baac mv norm naanx yie mv bun ninh gunv yie. Yiem naaiv mingh yie nyei maengc bun Tin-Hungh gunv, yie nyei hnyouv bun Tin-Hungh gunv yaac yie mv bun dongh jiex daaih nyei sic aengx gunv yie, aengx ndoh yie, aengx caux yie yiem. Hnangv nor mbuo njaaux mbuo nyei nqorngv-famv camv nzunc deix nor, mbuo nyei nqorngv-famv guenx mi'aqv. Yietv jangx taux mv baac yietv simv cuotv mingh, liuz dorh da'nyeic nyungc daaih div. Yietv jangx taux yietv simv cuotv mingh dorh da'nyeic nyungc daaih div nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux jienv mingh, lauh deix ninh ganh guenx jienv guenx jienv mingh. Fin-saeng gorngv naaic, yie jangx taux maaih dauh fin-saeng, Janx-Kaeqv fin-saeng. Zinh ndaangc ninh sienx Yesu, ninh hiuv duqv Yesu, ninh zorqv m'sieqv dorn mingh maaic nyei, zorqv mienh mingh maaic. Ninh nyei poux naaic gengh se hlo nyei, ninh nduov m'sieqv dorn bieqc ninh nyei poux, dorh m'sieqv dorn mingh maaic, bun wuov dauh, bun wuov dauh, bun wuov dauh la'haaix, haaix dauh mv zoux la'haaix dauh baav ninh zungv daaih, gorngv bun ndie nyanc daic fai la'haaix ninh zoux waaic camv gorx. Mv baac ninh hnangv deix jauv naaic, ninh hnangv daaih ninh zoux deix jauv naaic waaic sienx jauv dangh la'kuqv, mv baac ninh gorngv weic Yesu nyei, ninh gorngv ninh bangc Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh nyei nqorngv-famv, nzaaux ninh nyei zuiz, guangc nzengc. Haaix zanc ninh jangx taux, ninh jangx taux, se gorngv mv maaih Ziouv Yesu guangc, gorngv guangc ninh nyei zuiz, ninh deix naaic zatv jienv ninh camv haic nyei. Mv baac se ninh gorngv maaih bangc Ziouv Yesu, ih zanc ninh se daaih haih souv jiez sin daaih nyiemc zuiz bun ninh Tin-Hungh, deix ninh la'kuqv nzengc aqv. Naaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx, dorh mienh, tengx mienh, njaaux mienh, la'haaix jauv la'haaix. Yie buatc se gorngv mv maaih Tin-Hungh hnangv fin-saeng gorngv nor, mv maaih Ziouv Yesu daaih tengx nor, gengh aqc duqv, gengh aqc haic mbuo mienh, gengh aqc haih guangc duqv mv deix jauv, haih nzaaux duqv mv deix nqorngv-famv nyei, wuov jangx nyei jauv haih cuotv mingh dongh waaic sic naaiv. Eix leiz se mv deix douh dorn naaiv ninh zoux zoux ninh haih njopc cuotv nyei. Zoux zoux ninh yietv njopc cuotv daaih nor, mbuo oix zuqc ndau wuov gaanv jienv zorqv ninh zoux daic mingh, fuqv wuom fai zorqv ninh zoux daic mingh. Mbuo hnangv haaix nor, mv deix douh dorn ninh yietv njopc cuotv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei nqorngv-famv naaic, mbuo hnangv haaix nor zoux bun norm douh dorn daic mingh? Meih gengh oix zuqc hiuv duqv maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz aqv, norm ziangh hoc yietc nyungc za'eix se ndau wuov gaanv jienv tiuv mbuo hnamv nyei jauv bieqc ganh nyungc, lorz ganh nyungc daaih div jiex norm dongh da'lov nyei hmien fai dongh deix sic naaic gauh camv jiex buih Ging-Sou. Buih Ging-Sou nangh nangv nyei, mv zuqc ndau wuov buih ndaauv, buih Ging-Sou nangh nangv nyei. Yietv haiz deix jauv benx cuotv naaiv dongh wuov daaih buangh yie nyei mienh, yie njaaux ninh mbuo, ndau wuov, meih gengh haiz ndau wuov gunv njiec, gengh haiz kouv, gengh haiz sin jorm, gunv njiec nor, meih zuqc gaanv jienv, mv gunv meih yiem haaix, nquaqv jiez sin, simv dangh norm dorngx, lorz deix dien wuom daaih hopv, lorz deix dien ga'naaiv daaih laanz nyanc liuz, nzamc meih nyei wuov yiemc Ging-Sou, buih wuov yiemc Ging-Sou, zorqv wuov yiemc Ging-Sou daaih buih hnamv, daaih jangx nor, meih za'naaic fongv ninh guangc mi'aqv, fai meih zorqv wuom daaih fuqv ninh daic mi'aqv, ninh za'naaic mv aengx zieqc jienv hnyangx jienv hnyangx jienv mingh. Mbuo dauh dauh haih zoux duqv nyei, mbuo zuqc hoqc zoux nor, mbuo haih gunv duqv ninh njiec nyei nyungc. Se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh naaiv norm hoc-dauh daaih njaaux mbuo liuz lengc jeiv nyei, mbuo dauh dauh baamh mienh mbuo buangh, dauh dauh se gorngv heuc baamh mienh mbuo zungv buangh naaiv deix jauv. Mbuo nyei nqorngv-famv zungv buangh naaiv deix jauv. Mbuo duqv zipv longx nyei jauv horpc zuqc hnangv jiex gorngv nor, mbuo duqv zipv longx en zingh dongh mienh tengx mbuo siou jienv maiv dungx la'kuqv. Mv baac dongh zoux bun mbuo mun hnyouv, mbuo nzorng mienh, mv deix jauv naaiv hoic jienv mbuo hnangv, hoic mbuo nyei sin zaangc, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo lingh wuonh hnangv nor nor, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh oc tengx jienv mbuo. Hnangv fin-saeng gorngv nor, maaih dongh mbuo gengh haiz benx hniev, mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai oc. Ndie-sai ninh mbuo haih tengx mbuo fai bun ndie mbuo aengx zorc, mv baac fih hnangv yie aengx gauh longx jienv jiex se mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Yesu nyei sing nziaamv orqc, bun nziaamv nzaaux nzengc dongh mbuo qiex jiez nyei jauv, dongh mbuo hnamv mv benx nyei jauv, dongh mun hnyouv nyei jauv orqc. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv yiem gorn taux setv mueiz yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo mangc jienv fai nqa'haav mbuo aengx duqv nzuonx daaih mangc orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih liuz, yiem dinh norm leiz-baaix hmz mbuo mv maaih oc, leiz-baaix luoqc mbuo mv maaih oc. Yiem dinh norm leiz-baaix nor mbuo dingh yietc norm, yietc hnoi oc. Lengc jeiv nyei njaaux gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaiv nor se jiu tong mbuox mienh muoz duqv hiuv hnangv naaiv orqc. Liuz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic nyei ziangh hoc se yiem naaiv 25 wuov hnoi orqc. Yiem naaiv Taiv deic 25 wuov hnoi nor mbuo mv maaih oc. Liuz mbuo aengx nzuonx daaih nor, doix zuqc benx saeng-yietv aqv orqc. Hnangv naaiv nor yiem saeng-yietv 8 hlaax wuov hnoi oc, mbuo aengx daaih nzuonx daaih buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor gorngv kaav jangx mbuo mangc nyei mv maaih haaix dauh jiu tong fienx daaih haah gorngv taux daux gaux weic nyei jauv nyei. Maaih mienh mborqv nzaangc daaih nyei, se mv maaih. Yie buatc daaih liuz laqv yaac mborqv nzaangc daaih nyei gorngv waac jiu tong caux mbuo la'haaix. Gorngv, gorngv laengz zingh, gorngv taux laengz zingh wuov, fin-saeng camv haic orqc, gengh taan duqv kuv fienx longx haic orqc, hnangv daaih tengx duqv mbuo dauh dauh lorqc, mv daan daaih liuz laqv hnangv, hnangv daaih maaih camv dauh nyei, laengz zingh. Hnangv nor gorngv kaeqv hnamv daaih lengc jeiv nyei, jangx mbuo duqv gorngv taux orqc, maaih ziex dauh dongh yiem naaiv norm gorngv-famv jangx mun nyei jauv, dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh hnangv nor mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic naaiv deix mienh maah orqc, dongh ninh mbuo duqv buangh nyei kouv naanc fai dongh naaiv deix jauv orqc, ndoh jienv ninh mbuo naaiv deix fangx mun nyei hnyouv nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo mv haih bungx nqoi nor, haih tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo bungx nqoi ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, tov fin-saeng maaih hnamv daaih fin-saeng yaac gauh bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv orqc. Nor tov fin-saeng ganh daux gaux weic naaiv deix mienh, mienh muoz dongh ninh mbuo buangh hnyouv mun nyei jauv orqc, liuz aengx caux jienv guon naaiv nzunc nyei njaaux jauv orqc. Ndo wuov fin-saeng aac, ndo wuov daux gaux nor se daux liuz laqv nor se maiv nyungc nor, mv baac daux liuz laqv nyei sieqv orqc, naaiv hnangv daaih ninh buangh zuqc ndo wuov nyungc baav nor zoux bun ninh hnyouv mun nyei lorqc. Ninh buangh zuqc se mv zeiz ninh ganh zoux nyei sic, Janx zoux bun ninh nyei sic la'haaix. Ninh buangh nyei sic ninh hnamv daaih ninh duqv caux yie jiu tong deix liuz nor yaac lorz jauv tengx deix ninh. Naaiv ih zanc naaiv ninh nyei sic se daaih yie wuov hungh jaa manc-manc tengx jienv ninh mingh, ninh hnamv daaih mv baac ninh hnyouv mun la'haaix orqc. Nyei jauv la'haaix benx scammer nyei jauv orqc, benx scammer nyei jauv naaiv, mbuo hnamv daaih ziex dauh buangh ninh hnyouv mun taux deix jauv. Tov daux gaux weic deix orqc, daux gaux weic deix. Ziouv aac, baamh gen nyungc-nyungc goiv yienc jienv mingh. Baamh gen nyungc-nyungc loz jienv mingh. Baamh gen maaih la'nyauv nyei sic camv jienv faaux. Mv baac naaiv maiv tiuv Tin-Hungh nyei en. Naaiv maiv tiuv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo duqv juangc jienv taan taux, bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv, gunv njiec yie mbuo nyei hnyouv jangx, gunv njiec yie mbuo nyei hnyouv oix, aengx gunv njiec yie mbuo nyei ga'qiex. Maaih ziex nzunc yie mbuo longc dorngc yie mbuo nyei hnyouv jangx, longc dorngc yie mbuo nyei hnyouv oix, longc dorngc yie mbuo nyei ga'qiex. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo mouz laanh mienh, dongh yie mbuo maaih nzauh heix nyei buonc. Yie mbuo nzauh heix nyei jauv gengh saauv maiv nzengc. Mv maaih haaix dauh haih saauv duqv nzengc yie mbuo nzauh heix nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh ganh bieqc hnyouv yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh ganh laengz waac bun yie mbuo, dongh yie mbuo haih nanv duqv jienv nyei waac. Haaix dauh maaih you-nzauh, zorqv yie mbuo nyei you-nzauh juix bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zipv mingh. Tin-Hungh oix dorh Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc njiec yie mbuo hnyouv nzauh nyei dorngx, dinh jienv yie mbuo kungx nyei dorngx. Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux ih zanc yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz, aengx caux nqa'haav hingv aengx zipv muangx nyei mienh muoz maaih camv nyei. Dongh maaih nzauh heix nyei jauv camv haic, zoux bun ninh mbuo bueix mv njormh, nyanc mv kuv, yiem maiv orn. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc ga'naaiv buix hniev nyei ziangh hoc, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei win-wangv Saadaan yaac oix jaa jienv zoux bun gauh hniev faaux, zoux bun yie mbuo ziex dauh bungx ndortv Ziouv nyei ngaengc waac, zoux bun yie mbuo ziex dauh mv lorz meih, la'kuqv meih, mv baac tiux jiex naaiv tiux jiex wuov lorz ganh nyungc, lorz ganh dauh tengx yie mbuo, yie mbuo la'kuqv meih. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo hnamv dorngc, dongh yie mbuo siou maiv horpc nyei ga'qiex, yie mbuo siou maiv horpc nyei jauv yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo wuonv hnyouv taux Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac bun yie mbuo mv dungx buang hmien diev nyaiv. Haaix zanc yie mbuo maaih nyei jauv-louc yie mbuo tengx mv duqv yie mbuo ganh, yie mbuo zuqc mingh lorz ganh dauh tengx yie mbuo. Maaih qangx yie mbuo qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai bun ndie tengx yie mbuo nyanc donv yie mbuo nyei hnyouv huaang nyei baengc. Ziouv aac, dongh buangh zuqc mv baengh leiz nyei jauv, buangh zuqc zuqc pienx nyei, buangh zuqc dongh wuov maiv haih zorc maiv haih tiuv nyei hnyangx-jeiv gox daaih maaih nyei baengc fai yie mbuo ganh mv ging hnyouv buangh nyei sic fai Saadaan hieh guaiv mienv dorh daaih la'nyauv yie mbuo nyei sic fai mienh mangc yie mbuo mv jiex zoux bun yie mbuo buangh zuqc nyei sic fai, fai yie mbuo ganh mv jangx taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz, bungx ndortv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz zoux bun yie mbuo zoux cuotv daaih nyei nzauh heix nyei sic fai. Yietc zungv yie mbuo tov juix bun Ziouv Tin-Hungh, dongh hiuv yie mbuo, bieqc hnyouv yie mbuo, haih tengx yie mbuo, bun za'eix yie mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh, tengx Ziouv nyei naamh nyouz, bun ninh mbuo maaih wuonv hnyouv yiem Ziouv, yaac bun ninh mbuo maaih bungx laangc nyei hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv caux jienv laai, ninh mbuo yaac maaih gong-bou camv yiemc nyei, maaih camv nyungc oix zuqc zorng-mbenc, maaih dorngx nzauh heix taux nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc bun, yaac tengx jienv naaiv dorh liuz lakv nyei sieqv ninh buangh zuqc nyei sic dongh zuqc nduov nyei jauv, zoux bun ninh maaih sic hlo, ninh nzauh heix nyei, weic zuqc yie mbuo baamh mienh, yie mbuo jomc zinh jomc nyaanh, yie mbuo jomc za'eix, yie mbuo mv maaih cong-mengh, yie mbuo mv maaih hnaangx dauh, mv maaih hatc maaz, mv baac Ziouv maaih. Hnangv naaic tov juix nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei naaiv mienh muoz-doic, dongh maaih deix duqv gorngv mbuox, maaih deix mv duqv gorngv cuotv nyei, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv hiuv. Tov Ziouv Tin-Hungh dau mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei bun ninh mbuo oc. Laengz zingh haic meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor se laengz zingh fin-saeng oc, yaac laengz zingh laai laaix, duqv Tin-Hungh tipv qaqv mbuo. Nor se mbuo bye bye, ninh naaiv diex nor, baac mv buangh cuotv liuz nor, baac mbuo maanc buangh doic. Nor, baengh orn oc, mienh muoz, baengh orn laaix, bye bye.